Alô, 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 boa tarde, bom senhor, boa tarde, tudo bem? Mozinho? Mozinho, ta ben da un dika simples. Un dika simples, mozinho, oxi bu pode sta triste, manhan bu ta, manhan bu pode sta kontente. Oxi bu pode sta kontente, manhan bu sta triste. Oxi bu pode labanta algen alegre, manhan é bo ki ta labantadu. Oxi bu pode sta tudu sertu, ma manhan bu ka ta sabe dia di manhan. Nton, mozinho, kusa más pior na mundu ki ten na mundu é ka más pior nau. Aves sima N sta li, mozinho, na nos kauverdianus, N ta fla di nos kauverdianu, munti algen ta julga-nu di kel ki nu ta pensa. Aves algen ta julga-nu di kel ki el é, ka pamodi ma nos é no. So ki na mundu ten un kusa ki N ta fla ki é más grandi ki kel omi la di riba. Ten munti algen ki ta uza-l, ki ta uza-l, ah, tudu kusa bu ta dexa na mon di Deus. Sin, tudu kusa bu ta dexa na mon di Deus. Pamodi, mozinho, ami gosi di nsin, N pode pensa ma bo é buru ô ma bo ka, ma bo ta fase kel-la. Ami N ten ki ta kridita na kel ki N pensa. É la ki sta eru di munti algen. Un munti algen, mozinhus, sta un munti pamodi ki gosi tudu algen ta pidi prova. Munti algen si prova é di kel é si pensamentu. Mozinhus, na mundu ki nu sta li nsin, mi N ta kre nos tudu pa pa nu dila, pa nu di pa pa nu konbati ku kel ki nu ten dintu di nos, ka ka kel ki no nu ta pensa di pesoas. Ten munti algen ki si na bida si gosi dja pensa ma bo é isu mas akilu, abo é. Ma mosinhu, kel-la é el ki pensa. Ten un monti algen, é sima un monti algen ta manxe ta bai igreja. Mas é kes tipu pesoa la nsin ki tene ki si na si pensamentu dja mata un monti pesoa. Sa ntende? Monti algen ta julga ku algen pa apariensia, pa kel ki bu ta oia di pesoas. Ma bo ka ta julga pesoa pa kel ki so ta oia di ki sta dentu di pesoas. Pur isu ki N ta fla mosinhu, sta un monti algen ki sta ki sta na kadia fora fora sen ba prezu. So di maldadi, bu ntende? So ki N ta fla, mosinhu, nha sinhor rapara un kusa di kau, di nos kauverdianu ki nu ten. Aves ta ben, ka ta ben nen di lonji, ta ben di kau pertu, nen nu ta pensa, bu ntende? Pamodi, mosinhus, i na mundu ki nu sta ta vivi li, e modi, e modi, e modi, na mundu ki nu ta vivi li, nu sta na un mundu di fasilidadi, aves, aves nen fidju ku pari bu ka ta konxe ki fala di pesoa ku ta vivi ku el, ki parse algen ki nhos nase djuntu, bu ka ta konxe, bu ka ta sabe ken, bu ka ta sabe ken. Pamodi gosi na mundu ki nu sta li nsin mosinhus, gosi bu ta deta bu ta sunha ma mi é isu, bu ta kridita ma é verdadi. Dja rapara kel kusa kel kusa li nsin, bu ka ta intende. Nha fotu la aeroportu, kusa ki el fasi la? Kusa ki el fasi la aeroportu, kel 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 fla li pa N sabi, nha fotu. É moli, é moli, sabi, sabi. Mas ntende mozinho? Mozinho tem um kusa ki N rapara e monti di pesoas ta julga, ta julga kel otu di un manera tristi. Ta papia di un di pesoas e só pamodi yo pensa ku gosta di pesoas bu ta trata kel pesoas ben buska bu la é modi bu obi. Sabi, sabi, tranquilo? Nha. Mozinho, ami é un pesoas ki mi N ten nha, N ten nha diferensa na vida, N ten nhas nha kusa eradu ki N ta fasi, bo bu ten. Ma nha ten monti kusa. Ami N ka ta injulga so kel ki bu ta fasi. Ma nha, é ngrasadu ki N ta rabada na monti di nos, monti di kazal, N ka ta fla di kazal, nu ta na pontu ki N ta kre txega, monti di kazal, nos kovedanu nos é mai lovadu. I dja N oia un monti kazal, mosinhus, bu ta oia senpri ta viaja, bu ta oia senpri, nton dretu kontu ka ten. Basta bu bu lexa un pratu xuxu, ô basta bu fase un kusa eradu, ô basta bu pensa un kusa eradu, basta bu ama da un topada. Mosinhu, na na mundu ki no ta vivi li, e na mundu ki no ta vivi li, mosinhu, ningen é ka perfeitu. É engrasadu ki, mosinhu, dja N dja N oja pesoas, N ta odjadu na TikTok, tenpu interu na TikTok. Kazal bunitu Na fera la Kau Verdi bunitu E ganha 3 viajen Ganha viajen No viajen Di ki ganha viajen komu Mon si Joli N ta resebe un un pesoa Sen nen ka kre fase kel video li Ma kel video li ta ta bai di pena di mi di bo di nos tudu Mosinhus ka nu djobe so eru ki bu maridu ta fase o so eru ki bu mudjer ta fase Bu ten ki ta djobe kel tanbe kel kusa sabi ki ke faseu tanbe. Kela ke kela ke mal di un monti pesoa mosi. Mal di nos kauverdianu kela. No nu ta oia so kel eru ki nu ta fasedu. No nu ta oia so kel kusa ki pesoa fase eradu. Ma kel kusa ki pesoa fase un anu interu kel kel ka ta konta. Pamodi ai monti di di kazal ata ser so kobradu. Ka ta ser elojiadu ka ta ser nada. Ku fase eradu ki algen ten ki ta ten ki ta ta ta. Nunka ku fase un kusa dretu ningen pesoas ka ta txiga na kota pa fla pora bo é bon pesoas obrigadu pa kusa ku fasen. Sin e foi uma Bo ta intende mosi? Mosi internet N pasa li na un kafe li komu N tene N ta li na tilifoni e ta fika la Bu ta intende? Nton sta fixi? Sta bon Pamodi sima sta li bu ta na kafe bu sabe nos ta bes di kuandu ta toma un serveja na kafe ta kaba ta korta i tanbe nha video sin ki N tra ta bai logu pa youtube Mosinhu N ata N fla nos tudu ki no ki nhos é kazal ki nhos ten nhos maridu I a ki nhos ta briga pa un yo mozinhu. Ami N ta resebe mensaji di mas di mudjer ki ta kobra di omi. N kaba ta diskuti mi ku un minina. N fla ma N ka ta fasi kel video li, mas komu minha videos N ka ta limia nomi di ningen, mosinhus. Mosinhus, N sabe ma sta un monti mudjeris ki ten bon omi nuntu kasa, ma e ka sa ta odja. A el e ta oia so kel kusa ki omi ta fasi di eradu. E ka ta oia kel awanta ser un monti ki nen ka ta trabadja. Un monti sa ta konta mintira nen na trabadja ka ta trabadja nau. Monti ka sta na trabadju. Omi ta moci sedu ta trabadja ma ki txia kasa ku ta txia kasa ma bo e so e so eru. E un komentariu di un pesoa na facebook e ta flanu ki e fla e nau bu mai ka gosta di mi. Algin ka ta oia bu forsu ku ta lanta sedu pa manhan bu txia kasa bu txia ku pas. N kaba ta diskuti ku un pesoa li i ben interesanti. I nu ka ta diskuti na mensaji, nin ka gosta di na mensaji, pa sta na kasa aves ka ta gosta di papia txeu konbersu, sa ta papia, sa ta papia, mosinhu. Mosinhus, ami, ami N tenha, ami N tenha, ami N tenha kazal, ma N ka sabi dia di manhan. Bu ka sabi dia di manhan pamodi ami é ka más pretu, mi idadi ki sta na mundu N ten 40 anu, ka da sertu, N ka ten fla, bu ka ta sabi, bu ta dizeja pa da sertu, tudu dizeja pa da sertu. Mas monti pesoas ta pensa ma mi N ka ten, mosinhus, N ten nha erus ki N ta fase, N ten nha erus tanbe ki pesoa ta fase. Mas maioria di nos ke ta panha nos eru, no ka ta panha nos eru no, no ta panha nos nos eru di pasadu i nos eru ki bo bu sabe. Bu sa ntende? Gosi N ta txiga na pontu di kel minina li. Mi nu kaba, nu kaba ta papia i pamodi N ta odja si fotu i i N ta kre pa pesoas da konta. Nho lenbra di un bes ki N fase kel fotu? Ki N fase kel vídiu i ki N ata papiaba di verdadi pa fla, N ka sabe si nhos ta lenbra, i N sta un monti fotu di kel pesoa li, N ta kaba ta partilha, pesoas ba manda-m fotu di e ku se maridu ta da beju ki N pui na nha pájina. Kenha ki ta lenbra di kel vídiu li pa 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 komenta. Nhos lenbra un vídiu ki N faseba verdadi pa fla ki N sta na kasa, tudu kenha ki ten si maridu di verdadi ka ta sukundi pa manda-m pa N partilha. Ya, un di kes pesoa li manda-m pa N partilha. É pur isu ki mi N ta fla un kusa un sinplis. A ki nhos ta fase un kusa, ka nu djobe, ka nu djobe so kel ladu gosi pa mostra di géra ku kel omi. Ka djobe so pamodi gosi, gosi dja sta di géra ku kel omi, ô dja fase un kusa eradu ki dja bu ten ponta dedu ki kel omi ta, é un diabu na bu vida. Mosinhu, nau, mosinhus. Lenbra pa tudu kes tenpu ki nhos vive, nhos vive tanbe sabi. Bu ta lenbra di kes tenpu ki nhos sta na féria, ki nhos sta na facebook, nha kel-li é nha maridu. É kel-li ki é engrasadu, mosinhu. Maioria di kazal kabuverdianu ka sabe lova. Ka sabi ka sabi djobi na ses eru. Maioria ta oia so eru di maridu o so eru di mudjer. Nos tudu nu ta era mosinhu. Gosi mosinhu su monti omi e e ka ta foi amadu, ta foi kobradu dentu di kasa ku pa mudjer. Bo ka pudi fasi nada di eradu pamodi i bu dja dja nada ku fasi na pasadu ka ta konta mas. Nau mos nau mos awo ka ta meste mos. Djo imajina un kusa mosinhu un monti di pesoas i bu ta sta bu bu mosinhu rapara mosinhu mosinhu ami a kin ta txia li kin ten fasi un video kin ta papia abo manda propi mosinhus di kel pesoas nu nu ta papiaba sempri ma di tudu kel tempu nu ta papiaba maridu mo ki sempri ta fla maridu mo ki sta tudu dretu maioria di pesoa ki ta fla ta fla mo ki sta maridu sta tudu dretu ki ta tudu dretu mosinhu mas di anu Nhos sta dretu. Gosi li es ama briga. Mosinha a ku briga ku bu omi, a ku briga ku bu mudjer, ka bu djobi so kel eru ki ki pesoa la ki ki pesoa la faseu. Pamodi gosi li sin dja foi un mau entendidu o un i dja fasi pamodi nos tudu nu ta era, mudjer ta era, omi ta era. Mosinha na kazal si ka ten si si eru ten ki ta ten. Mas ka no djobi so kel eru ki omi a fase pa nu pa nu mata pa nu sai pa nu linguada pa fora. Nha. Bo ta ntende? Abo, abo dja nhos sta monti tempu, mesmu na kaza di kel minina li, dja sta monti tempu, es ku mos tudu dretu, tudu dretu. Ultimu tempu li sin, e, es maioria di pesoas sa ta diskuti aki ba Kau Verdi. Mo sin, mesmu ku ta Kau Verdi, bu ka ta fasi nada, mas sempri la Kau Verdi ta parsi pesoas ki ta furtu ku bo. Mo sin, N ka ta fla ma tudu omi ki ba fera la Kau Verdi ba deta. Mi N ten amigu di meu ki ba Kau Verdi, ki N ka ta pudia na lumi, mas bu ta sabi, ten algen ki bu ta sabi kuse ki kre. Bu ten algen ki dja sabi ma e dja dja odja ma mudjer pa el é ke ki ten la na kasa. Mas so ki ka sta txeu, sta poku. A ku afera la Kau Verdi, bu sta ta ten algen ki ta sta riba bo, ta sta algen ki senpri ta fase ouvidus, aves, aves, mosinhu, aves na ama da beju ku pesoas, boka ta panha li na bira kunpanheru, foi, N ka sabe si é mau entendidu o o kontise, N ka sabe i nen ka kre sabe. Memu ki kontise, é ka soluson pa bu papia ku mi di kel manera ku bu papia ku mi li. Mosinhu, aves algen ta mandau, ta ten aves dos ora pa bu le un kusa ki mandau, so pa so pa e mandau mensaji di vos. Pô, N fla, N fla, mina, pode, engrasadu ki bu ta lenbra kantu ki N fase kel vídiu, verdadi, pa fla tudu kenha ki ten si maridu, ki ta da amor i karinhu, bu lenbra ma foi kuazi triseru pesoa ki manda-mi kel kusa? Sin, bu lenbra ma nu ten más di anu i tal nu ta papia, bu ta fla ma maridu ta tra-u dretu, N oja nho na fera la Purtugal, N oja na fera la Algarve, N oja nho na la Kabu Verdi, dipôs N oja nho na un monti festa di kasamentu di algen ki nho bai, tudu sabi. Un Kau Verdi ke bai dja keda kel un gera la ya é sufisienti pa bu ta txoma-m pa bu ta fla tantu mal di kel omi ku ta dentu kasa. Mosinhu, mosinhu, aves bu ta sta ku mudjer dentu kasa bu ka ta konxe. Aves bu ta sta ku bu ka ta konxe. Bu fla, el fla, Nelson bu sta laga nho. Minina, ki ten prublema ku bu maridu é bo. Ki manda-m fotu é bo. Ki ben konta-m é bo. Ami ka pamodi ma sima sta li mosinhus mosinhu monti algen ta pensa ma mi sima sta li ami mudjer ki txoman ki flan mosinhu ma maridu bai ba Cabo Verde ma bai ma fladu mosinhus e ka tudu kusa ku ta fladu ki bu ta oia na internet ki pa bu kridita nho dexa di di ser tolu mosinhu aves ta ten algen ki ta mostrau tantu ma el e bon pesoas bu ta obi ta e flanu dja mata algen. Dja mata si mudjer dentu kasa ou dja mata si maridu, nhos ka sabe. Bon argen ka sta poi na internet, ka sta pa men fala ku bo nisin bu atxa ma mi é bon argen, bo si bon argen sta dentu di bo karamba. Fodas. Mi imajina ami minina soi papia ku mi, mi fla minina olha, e bu ta lembra na kel video ki N faseba? Ami N ta kre pa bu ta intendi dretu. Mo si ka pamodi dja ba Kau Verdi dja ten kel un prublema ou dja ba fera, mo si N fla imajina tudu kel tempu dja ten mas di un anu mo si. Acho ki dja ten mas di un anu, dja ten mas di un anu, N ten djobi na kel fotu la. Dja ten más di un anu. Dja ten más di un anu. N fla ma N ta blokia kel algen, ma si N blokia kel algen, kel frutu ta kaba ta sai, ta sabia di kenha. Ami N ka kre pa N ben li nsima si. Ami, ki manda-m fotu é bo, ki ta komenta nha kusa é bo, ki manda mensaji é bo, ki fla ma sa deta bo ku maridu, ki torna inkontra-m. Mosinhus, ami, mosinhu, ami é ser umanu. Kel-li é un omi ki asin ta ben, N ta mataba el. Poras, abo tudu kel tempu ki nhos sta djuntu kuma ku fla-m pa N posta fotu di bo ku el, ku fla-m pa ku fla-m ku fla-m ma nho ba kantu féria, poku ka ten nen tris mel, nho staba na un kasamentu, N ka sabia undi, nho staba na un kasamentu ki staba tudu amor bunitu, so pa modi Kau Verdi ya e tudu ke kusa di la ku fla-m e kel omi ku ta dentu kasa. N fla-m, pora, avê ku ta sta ku algen bu ka ta konxe? N fla-m sin, é ka txeu bês ku ten géra ku ómi, ô dja ta ma géra ô nhos sipara, pa nhos ta txoma algen pa nhos ta pâpia. Mosinhu, foda-s, nhos ten mutu ténpu djuntu ka mi. Mosinhu, ami N ta konta verdadi, mi N ka ta fala, fala mai di mai di nha filha. Mi mai di nha filha si ka pode fase-m kusa ki for. Mosinhu, é mai di nha filha, mi ku el ki pari. Nu ten un dia sábi. Oxi nu ka, oxi kada algen sta na si ladu, kada algen sigi si vida. Pore, so pesoas ki sta un bokadinhu di idadi ki meste kria burgonha na kara, ki meste ser más mudjer, mosinhu. Imajina un kusa ki, mosinhu, alvês bu ta ten intimidadi txeu dimás. Bo atxa go, bo atxa go ma mi N ka ta interesa si bo é pilon di mudjer? Bo atxa ma mi N ka ta interesa si bo é pilon di mudjer? Kuse ki bu kre fla-m ma bo é pilon di mudjer, ma bo, oh, mudjer sima bo, mi ka ta atxa, ah, mosinhu, monti algen ta konfundi palavra ki sta fala ku algen. Pa ve, alvês ta fla nhos, nhos é porka ku palavra. Bo bu ta fla ma bo é ton pilon di mudjer. Si bo é tantu pilon di mudjer, mosinha pilon di mudjer ka ta largadu faxi. Mosinha ki ta largadu é so xulebra. Na momento ki ta fladu ma, ma, ma mosinha nun omi ka ta kre mudjer tola. Tudu omi ta kre pilon di mudjer. Pora, N fla mina, pur tudu kes tempu ka ten nen 3 mes N ka ta oiaba, nen 3 mes ku pui na vida. Fla kel é nha maridu ki Deus dan, kel nun, nungen ka ta toma. Oxi dja pa bo ta txoma-m, bo ta fla-m, bo ta fla-m ma su sabia ma mo ta mataba el. Mosinhu, mosinhu, non toma kuidadu, avê nu ta sta ku diabu dentu kasa bu ka ta sabe. Mosinhu, algen fla si N ta kuspi pa na noti, e pa N kuspi riba bu kapiton nton? Abo si N ka kuspi na txon go, e pa N kuspi undi go? Ami fika ta intende nos kabuverdianu, ami si N ka kuspi na li, e pa N kuspi na undi? Pa N kuspi riba bu kapiton asi bu ta persibi? Mi N ka sta li pa N ta seta nhos komentáriu, ma N ta bu fla si, abo bu ta bu ta skara, N ta mo si kuse ku skara na txon ki N ta pui, N ta pui skara riba bu kapiton ki N ta pui. Pora, nhos ka ta persebe, mi sta li sima N sta li, N ka pode sua, N ka pode skara pamodi diabu sta ten pa ten fronta-m di sin. Abo skara ku skara undi bu ta pui? Bu ta e pa nguli? Bu ka ta persebe kabuverdianu kau. Bu ka ta persebe kabuverdianu. Bu ka ta persebe kabuverdianu. Mi nton ka pode sua na diretu pamodi tudu mundu ta sua, algen ta koka. Algen ta koka, ago mi ka pode sua pamodi e na, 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 na diretu. E pa N sua pa N nguli. Ami N ka pode sua, N ka pode kuspi pamodi na diretu. Nhos é kusé, bo ki sta li kusé. Ba laba kaixinha ta fika midjor ki ta fedi. Sua ka ta ka ta fase nada. Trabadju ka ten mosinha. Ami tudu anu na kes tenpu li, mi trabadju ta maria. No, tudu, tudu anu kes tenpu di dizembru, a partir di 15 di dizembru ka ta trabadja ti ti fin di fevereru. Ma ka ta parse ningen, ka ta parse ningen. Mosinhu, kuspi. Hum. É ka nada enjoadu, mosinhu. Enjoadu é pessoas ki ka ta toma banhu. Enjoadu é pessoa ki ta poi pessoa kusa nojentu. Enjoadu é pessoas ki ta faita se, se próprio se maridu. Enjoadu, enjoadu é pessoas ki ta poi kabelu ka ta tra. Enjoadu é kes mulher ki ta, ki ta mixa na sanita, txeru ta fika la. Agora mi li ta kuspi, mosinhu, kuspi, tudu algen ta kuspi. Kuspi ka ta deu pa guarda kuspi dentu boka. Pa nskada pa nguli pa modi algen na ria ta fla, ta fla nkau ta pidi diskulpa. Mosinhu, mas enjoadu é pessoa ki ta fala na vida di kel otu. Má enjoadu é nhos, pesoas ki ka ta sabe di se fidju ku se família ku se maridu, ta fika ta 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 fika ta txoma algen, ta fika ta afronta algen. Bu ntende? Jorge, dipôs N ta blokiau. N tene mutu algen pa N blokia, bu sta ntende? Na manera N ka ten pasiénsia. N ten mutu algen pa N blokia, pa N blokia. Ntende? Imajina un kusa, bo imajina, ami tudu matu ki N koka ki N pegadu. Mosinhu, es tenpu di friu li algen ta kuspi, kes tenpu di friu li algen ta fronta ku raiu na naris. Bu ka pode sua pamodi algen sta li ta ponta dedu. Ami N ta kre pa nhos toma banhu, mi N ta kre pa nhos kuida di nhos fidju, mi N ta kre pa nhos para di linguada na vida di pesoas, pa nhos para di tra kolega di trabadju pa nhos kódigu di trabadju, pa nhos para di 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 faze kusa eradu. Você entende? Mocinho, abo na, abo, imagina um coisa, mocinho, kuse ki tem errado na cuspe? Não, nka, nka, nka mete naquela pa nka acaba, se me faz ta nho, desculpa. A mim, a mim tá djobe comentário, mocinho. Cuspe, sima, sima sta ali. Sima se sabe gosta que lava boca, dura ku levanta, gosta que lava, ku lava boca. Bu ta, bu ta levanta, se bu ta, tu, mocinho, alguém tem que tá, bu tem que tá sua, bu tá cara, mocinho, se olhando tá coca ali em cima, e outro coisa. Se olhando tá mincha ali em cima, tá parece virote, e outro coisa, tá falando, nessa está na faita de respeito. Ago kuspi go. Bu ta oia klaru algen porka. Bu ntende? Nen koka nka pudi koka. Ami gosi nka pudi fla nada pamodi diabu sabe nha trama kila sta algen porka. Nho di di kulpa. Mosinhu, nha ta fla nha ta fla un kusa pa tudu algen intende. Mosinhu, nhos oia li. A kusa di gera ku bu kazal, anti di bu pensa txuma algen pa bu fla. Não, nka sta na trabalho, nka sta na trabalho não. Si kes tempo li nka sta na trabalho não, kes tempo li nka ta trabalho. Nha trabalho kes tempo li é pouco, kes tempo li é pouco e nta nta dura ku trabalho. Ma ka ta parse ninguém pa manda 50 inteiro. Ninguém pa manda Yo, Gilson, nga sem bloqueau, ah. Bu sta ta deben 20 euro. Su ka manda nha 20 euro, ami nem manda li, não, ta manda mamaru matau, ah. Sama gosi, não sta mamaru. E Não, por acaso, hoje ka sta mutu frio, não, ka, com, casaco, casaco ali é bodona, porque ele tá na pantalla. Mas ka sta mutu frio, pa lado ali ka sta mutu frio. Mocinho, a mim tá kre, tá, tá kre, mocinho, mocinho, tem um monte de alguém que tem que tá para com muita cena, mocinho. Mocinho, nós ka tá passa pa cabeça ti undi, que mim tá, mocinho, não tá kre pa continua tá receber mensagem. Mocinho, kusa mais doer que tem no mundo, é pa, é, é, pa mo tem kusa que mim tá olha. A mim se mocinho tá olha muitas cenas. Nton é munti sena, mosinhus, ami nta ami nta sigi munti algen, munti algen ta sigi, ka si, i ami sima sta li, nta oia na facebook bu ta i bu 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 ta partilha bu bo ku mudjer na internet, i sempri nta oia nhos na na kasamentu, na botizadu, na festa djuntu, nta fla nau, kazal sta bunitu, sta djuntu, trankilu, ma gosi di nsin dja mara tortu, mosinhu ten munti algen ki so di so ten un gera ku mudjer dja ben internet dja dja ben oia txoma algen, mosinhu pelu nkuantu ota txoma algen bu ta fla bai igreja, ba pidi Dios. Si bo bu sabi omi ki bu tene, bu sabi kuse ki nhos ta pasa juntu. Ten munti pesoa, ten munti omi ki si mudjer larga, dja koka. Ten munti mudjer tanbe si omi larga, dja koka. So ki un munti minisa ta pensa, pamodi munti omi ta ngana, munti ta sta bedju, ta fala, ah, bu sta bunita, kili kila. Mosinhus, anos, nos e kapas di, nhos ka sabi ti undi ki nos ser umanu, nos e kapas di konta mintira. Gosi tu é un algen ki sta mataiadu, ki sta sima lobu na saku, ta fla, Bu sta bazofa. Ô ta ntende? Pur isu ki N ta fla gosi nsin, txeu pesoa, nho ki ten nho maridu dretu, nho pega rixu pa un maridu ki ka sta txeu. Algen ki sta ta, ki sta kuazi metadi sta ta da kariera, sta un munti ki ka ten kabesa. Ô ta ntende? Mosinhu, sta bon mudjer ki meste bon omi, sta bon omi ki meste bon mudjer. Agora, Faita ku bu atxa kel pesoa la. Di me di nena. Ka ten problema, ka ami letra N tene pa tudu ku bon kuladera. Ami letra N tene ki N ta manda, dja manda mandi kaieta, dja intxi, dja ba mandi kokeru. Mosinhu, ten un kusa ki N ta fla mosinhu. Un monti di pesoas sa ta kunfundi mosinhu. A ta kunfundi. A ta konfundi nos rostu xeiu di filtru ku dintu di nos. Mosinhu, bon pesoas, nhos pensa ma bon pesoa ma sta ku filtru li nsin pa mi ami si N ka ten filtru N ka ten nada. Bon pesoa nhos pensa ma sta li nsin pa ladra o pa odja la bistidu ku kaixinha di ku kadera altu otu mataiadu propi. Mosinhus, nunka ku ta odja ma bo é feiu. Ô ntende? N ka ta fla nhos un kusa. A ki Deus da un kusa pilon, pega rixu pamodi Deus, é ka so bo ki sta na mundu ki Deus ta da bon mudjer. É ka sô bo ki é midjór ki ta da opinion di mudjer. Alvês Deus ta ta da-u bon pa el ti undi ku ta bai. Pamodi ten un ten un monti di nos ki nu kóre na mô di un monti algen nu ka ta ka ta da sértu. Dja txiga un pontu Deus dja da-u un dja da sértu. Nhos para mosi. Mosi kel mina li fika N fika uma xatiadu ku el própi. Pamodi di tudu kes ténpu ki N odja djuntu, mosi N odja na kasamentu. Ka ten nen 2 mes si si ka kai na kasamentu ki nhos ta dansa ki nhos festa bunitu propi ku si maridu mo sin bunitu propi dja nhos na fera la Purtugal dja nhos istu e nen ka na fera la Purtugal es staba na fera na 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 Natal li na kasa di pesoa gosi ki N ta lenbra gosi sufisienti dja un kunfusão ma keli mo sin mudjer aki ta abri boka pa fla otu algen ma ma txeu ora ma era pa pega pa mataba. Mosinhus, no nu toma kuidadu ku limia nomi di txeu pesoas, nu toma kuidadu ku no maldadi, mosinhu. Nu toma kuidadu. Maioria di pesoas sa ki ten gera ku si mudjer, ki ta ben txoma, ta ben di frenti. E so pesoas ki ta fala kusa eradu. E ten di frenti e ten e ten txoma. Aves omi ta sta la si trabadju, aves mudjer ta sta la si trabadju, bo sta li na papia. Abo, na, kela, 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 nka ta fala nin si Facebook pa bom, mosin, nta fala un kusa, ten un kusa ki nta fala triste, mosin, aki, ami nta fala un kusa, mosin, ami nprendi munti senas ku mundu, ku palavra ki pesoas ta kaba ta fala ku mi, ku kusa ki N pasa, dja N pasa munti sena na mundu, oxi dja N sta un bokadinhu kansadu ku munti senas, ka mu, mu, eu ten, eu munti sena, mosin, mosin, ami, ami nten nha kulpa rixu, mi nten dja N kanpia txeu, sen duvida, ma kaba modi ma N rapendi di kanpia ki N kanpia, pamodi mi ti oxi N ka, N ka mexi ku nada di ningen. Ti oxi N ka furta nada di ningen, mi úniku kusa ki N ta furta é pitada, gosi N ka ta furta mas, kada algen pega si pitada, N ka sta furta nun pitada mas, ke bes mi N gostaba di nha sai ta kore tras di mudjer gosi di sin, N kre sta na nha pas, N kre sta na nha pas, N kre sta na nha trankilidadi, é so kila, bu sta ntende? Mas aves ta ten algen ta ben ku si prublema ta ben, ma kulpadu é mi ki ta resebe, bu sta ntende? Pa mi ki ten ki da, gosi N ka ta para, N ka ta para responde pesoa mensajen, gosi ten monti omi. Ki nta fla dizeju di mudjer é di mata nhos. Bom, nta fla, N ten un amigu ki kustuma fla, fla, fla kom, nunka mudjer ka lanta mon pa bo. El fla, pa ki bu ten ki pergunta li? Mosinha, ten munti mudjeris ki ten lingua fora boka. Mosinha, aves, ten kusa ki omi ta faseu, ten kusa ki omi ta faseu, ki aves bu ta kansa, bu ta kre fla algen pa algen sabi. Ma é ka tudu kusa ku ta konta algen tanbe, mosinha. Mosinha, ka tudu kusa ku ta konta algen, mosinha, mi N ta lenbra. N fase nha vídius ki N sa ta pâpia di ómis, ken ki ka tira opaia pa pô na internet, un monti ómi manda-m bóka, N ka risponde, N ka risponde, má ka bô ni ma N dexa di risponde. Monti ómi ta manda-m bóka, Nelson, bo bo ta fase sô vídiu di, é sô vídiu di mérda, al N ta txia kasa, mudjer ta fla-m, mosinhus, a ku ta sta ku mosinhu? N ta fla un kusa, mi N txia kel pontu la tanbe ki ki mi dja N kustuma sta ku mudjer, mudjer pui fotu, identifika pa mi, ma si N ka resebe fotu, ma é morti ki ta ten. So ki mi nka ta putendo morti mo sin. Ave bu ta bu ta bu ta seta foto, bu ta la undi bu sta bu ta matadu antis bu txiga kasa. So ki mi mo sin, ami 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 oxi nta da munti konsedju pamodi mi N pasa pa munti senas. I i nta kontau verdadi mo sin, nka sta li pa N sukundi ninguém mo sin. Ami tudu ke mudjeris ki vivia ku mi na pasadu, tudu sabia mi era puteku. Tudu sabia ma ma N tinha kantu mudjer, tudu dja sabia. Tudu dja sabia, tudu setaba. Ami, ami ta fla un kusa, mosi, gosi ma sta li. Mesmu gosi ma sta li, N ta pontadu dedu sen fasi nada, imajina si bu fasi. Pamodi, mosi, ten kes kusa ki ta fladu. Ta fladu, fiju di gatu tudu ta ranha, mas ta txega un pontu ki ratu ta, unha ta kaba, minha unha dja kaba. Ami N kre sta na nha trankilidadi, mosi. Ka pamodi ma dja N fasi, ma N ta kontinua ta fasi, mosi. Ten munti kusa ki. N ka ten kusa txeu ki ta fla ma N rapende, mosi. N ka ten kusa txeu pa N fla ma N rapende, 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 rapende. N ten kusa ki N envolve ku alguns pesoas ki sin sabia N ka ta faseba. I N tive txeu amigus ki nu ki nu fika amigu, ki N atxa mi amigu, ki sin sabia N ta N ta da koba. Ten txeu kau ki N bai ki era pa N kababa. Ten txeu pesoas ki nu dizabafa ki era pa N ka dizabafa. Ten txeu pesoas ki ki nen ka debe dexaba entra na bu vida. Bu ta intende? Ten pesoas ki bu si bu ta sabi ma tudu kila ta kontise, bu ka ta xa entra na bu vida. E en kel omi, kel mudjer mo sin. Ten mo sin ami ami N obi palavra di mudjeris ke ve bu ta bu ta pensa bu ka ta ka pensa. Mi ten kusa ki mi N ka ta fla mo sin. Mi ka tudu kusa ki N ta pensa di bo ki N ta flau. Ami N ta flau ka tudu kusa ki N ta pensa. Ami primeru N ta pensa kel ki mi é kapaz. Si mi é kapaz di fase kel kuza, N pode pensa ma N ta fase. É ka tudu kuza ki nu ta pensa. Avês, tanbe é ka tudu kuza ki, pamodi, mosinha, na mundu, mosinha, ami é, mosinha, ami é omi ki ta resebe tantu mensajen di pesoas, bu ta klama pesoas ki si ten manera di matau, ta matau, mosinha. Ami nha medu é kel-la. Ten pesoas ki ten, mosinha, ami envolve ku mudjer, N ta kontau verdadi. Nho ten nhu purduemas. Si é kusa ki Nhordes ta fla, ami N ka ta txiga bo beru, N ka ta kre nen konxe bo. N ta konta-u verdadi, mosinhu. Ten, ten, ka un, ka dos. Ka un, ka dos. Mas é kel pesoa ki más é más ku bo na komesu. Bu ta ntende? Pur isu ki N ta fla, ka bo manda dizê ningen mal. Mosinhu, ta ten pesoas ki, ki pela nkuantu bu sta dintu ku el, é so prubléma ku ta, é so prubléma ki ta ki ta txiga na bo. Undi ku sai é so prubléma, undi ku sai é so prubléma. Ten pesoas ku ta bate ku el gosi, nen ku ta txiga kasa, tudu algen dja sabe, dja sabe. Ten algen, mosinhu, é triste, é triste. Ami N ta fla, N ta fla un di kes kuza li pa nhos intende. N ta lenbra un bes, un bes, te ta da-m kabaku, ta da-m kabaku di kes sena li, é un kusa ben tristi. Mas é ka tristi nau, é mi ki buska ki tristeza la. So ki mosinhu, omi, N ta fla nhos un kusa, omi aki ta kori ku munti mudjer, mosinhu. Mesmu ku ta kai un relasionamentu di bo pa da sertu, ku ka ta fasi, é difisil da sertu. N ta fla nhos pa nha kazu, sima sta li. Omi aki yo kori txada txeu pamodi mudjer nunka ka ta oia na kanpia ke kanpia e ta atxa ma si kanpia ke kanpia tudu é segredu di bo senpri é klaru N ta fla mudjer senpri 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 mudjer é kapas di txora kes tene obu dintu katota Ora ntende mudjer gosi ma é kapas di xinta txora grita jura pa Dios es tene obu di plástiku dintu kadera ma nin ta vira dintu kadera So pa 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 bu kridita nes. Mo sin mi ka ka sta pa nu kridita na ningen, sta pa nu kridita na nos ke ki nu ta fasi. Bo tardi, bo tardi. Bo ta intende? Pur isu ki N ka ta fla mo sin. Pur isu ki N ka ta fla mo sin. Na mundu, na mundu, kada algen ten si pensamentu. Ma nunka ka bu julga pesoa di un kusa pamodi bu dja pensa. Di simola, mo sin. Un monti di, monti di omi sa ta pasa pur isu, ma mo sin, N ta fla nhos, ma na txada. A ta pasa. A ta kridita na amigu, a ta kridita na ke ku é na Facebook, a ta kridita na un gostu, a ta kridita na na bo é bunitu, a ta kridita na na kel ki bu odja. Ma bu ten ki ta kridita na kel ki sta dintu di bo. Bo bu ta kridita na kel ki bo é kapas di fasi. Pamodi abos é sima bo pudi pensa mal di mi. Ki mi pode pensa mal di bo tanbe. Si mi, ami gosi, si bo pensa ma mi é kes asasinu, mi N pode tanbe pensa ma bo é asasinu. É kela ki sta problema na un monti pesoas. Mosinhu, kela é un mensajen ki N ta resebe senpri di pesoas, Ah, ma mi, ami, ami, ami nha maridu é sima Xuxu. É mesmu kusa tanbe ki bu maridu pode txoma-m, pode fla-m, Oia, nha mari, nha mudjer tanbe é sima Xuxu. Ma si bo é fla, El fla, Mosinha, ami N kustuma pasa un fazi na un kusa ki N ta fla, Mosinha, bu ta fika ta pensa modi ki algen ten koraju. So ki mi kel-la ka, kel-la N ka ta liga mas. Pamodi mi é un algen julgadu pa munti pesoas. Ami, ami N tivi, N vivi ku pesoas ki, ki na si boka, na si boka mi é un dimoni. Ma kel dimoni nunka ka ta larga kel dimoni. Ten munti algen ki ka, munti un mudjer pa pa sakrifisa omi, bu ten ki ta sai ta linha brumeiu. Bu ten ki ta fla ke ke ka é. Pamodi ki pamodi ki pamodi ki mosinhus, mosinha ka ami dja N pasal, abo dja bu pasal, bo sta pa pasa. I mi N ka sa si N ka ta pasal. Nu tudu nu ka sa, nu ka sa, nu ka sa pa nu pasa inda pa dia di manha bu ka sai modi. Ten munti algen So pa bu fika ku mantxa, algen kapaz di fla-u ten mo furta, ten mo viola. Ten konbersu ki se sa pode, ten un monti konbersu ki txeu pesoa si ta pode fla, e ta fla ma so komu aves pode da kazu ki bu prezu, es ka ta fla. Bu ntende? Mas ten monti pesoas Amor a mim, ta fla, munti pessoas. Na txada, mocinha, ami é un pessoas ki ten munti pessoa ki era nha fã na França, ka nha fã mas pamodi pessoa fla ma mi é isso mas aquilo. Sem bu convive ku mi, mocinho, mocinha, ka tudu kusa ki algen ta fla ki bu ta acredita. Ami gosi N fla si, mocinho, ta e fla, nu sta riba sima e ta da ku kadera. Pamo dja N fla bu ta kridita? Gosi N fla ta flanu la nsin dja pui se maridu konu ma bu ten ki ta kridita. Bu ka ta kridita pamodi é mintira ma di mi munta ken ta kridita ma é verdadi. Bu ta ntende? Ami é un omi ki oxi N ten txeu di konta. Mo sin ami ka ta duen nen pe nen kabesa di kel ki bu ta pensa. Di kel ki bu ta pensa di mi kel é bo ki ta pensa N ka ten nada fasi ku bo. Ami é un argen julgadu di un munti manera mo sin. Di tudu manera. Di tudu manera. Algen aves é ka algen so pa pa algen disgosta. Mosinhu, nunka algen ka ta disgosta di bo si el ka ten amor pa bo. Mosinhu, es ka sabe ma kel pesoas ki si gosta di kunpanheru, kada ves mas ki bu ta tenta separa-s, mas es ta gosta di kunpanheru. É sima bu ta odja, ami N ta sta ku nha mudjer, nha mai ka gosta di nha mudjer, nha mudjer ta faze trupa, kada ves mas N ta gosta, nu ta gosta di kunpanheru. Imajina un kusa, mosinhu, nos kabuverdianu nos é kapaz di kridita, gosta di nsin, Algen fase live gosi nin sen N ta vive sima sta ku mudjer N ben fase live N ben fla mudjer isu mas akilu mas mas akilu Pamo dja N fla bu ta kridita Mosinhu nen kel ki nu ta pensa di algen é nos ki ta pensa mosinhu Mosinhu mi N kai na un mundu na un mundu di realidadi pamodi mosinhu mi N pasa pa munti kusa Ten un monti algen ki di vez en kuandu ta sta na tiktok ta limia nomi di otu pesoa ki N ta vivia ku el pamodi kel pesoa fla el kusa i kridita. Mas a el e ka ta kridita nen, nen na kel ki el ta fase di eradu, e ka ta kridita nel. E ta kridita na kel di meu ki e fladu. E engrasadu, e engrasadu ki maioria di kauverdianus ki ta sta ku ses omis, ki es ta fla ma ten birotinha, ma e porku, ma e gei, maioria ka ta larga. Kulpadu undi ki sta? Na kel omi ki sta o sta kulpadu na kel mudjer? Omi, yo risponde-l li, Abo si bo, mosinhus, mosinhu, N ta konta verdadi. Ta txiga un pontu ki N ta kaba, N ta kaba N ta mostra alguns pesoas Modi ki es é maltratadu pa ses própi mudjer. N ta kaba un dia, N ta fla un kusa, ami N ta fla un kusa, é sima bu pode papia ku mi, N pode grava konversa, sima bu pode manda mensajen, N tra fotu. N ta da nhos sô alerta pa nhos para. Mosinhu, mudjeris, dja N oja li na Lixonburgu, li na Lixonburgu, ta papia di un manera di bu ómi sima ki bo é ka ómi. Má kel ómi ka ta larga, fla, ómi sta dintu nha kasa, ô buska bu kau bu bai. Pamodi, pelu nkuantu sa ta papia mal di kel ómi, ke ta fla prejudikadu é bo. Mi ki N ta oia ki N ta fla, Pode, kel mina la, el ta pâpia mal di si omi, imajina mi ki ka si nada. Pode ntende? Por isu ki N ta fla mosinhu, no nu toma kuidadu, mosinhus, ku kel ki nu ta pensa di pesoas, nu toma kuidadu ku kel ki nu ta oia na internet, nu toma kuidadu ku kel ki no nu ta atxa di pesoas, nu ten ki, abo bu ten ki ta toma kuidadu ku kel ki bo é. Mosinhu, ami é un omi julgadu. Ma mi, ma mi é un omi xulu. Ma medu ka ten omi ki ta fasi vídiu na si trabadju. Mosinhus, algun bes nhos oia kabuverdianu ta fasi vídiu matadjadu na trabadju sima mi? Ka ten. N ta n ta fasi vídiu sedu pra manhan, N ta fasi vídiu di tardi. Kuse ki N ta fasi ku nha, ku nha, ku nha dinheru? Mosinhus, dja N tivi ku mudjeris ki ia dan sin. Dja N tivi ku mudjeris ki ia santa-m, dan pamodi tanbe N ta da kobu. Un monti mudjer tanbe si ka dadu dinheru tanbe obu nu ka tra nau. É verdadi é kela. Nhos xata nhos mori go. Prontu dja N fla dja. Un monti mudjeris si nhos ka da omi dinheru biroti nhos ka ten. Un monti omi si ka da mudjer dinheru pitada es ka ten. É go ngata konta mintira go. Abo ta omi 60 anu, un omi ki nen kotxi kotxi ka ta tra kabelu, ago tene ke ten mosinha la Kau Verdi nhos ta é amor? Agora go. Agora go. Konklui, mosinhu, friu sta monti monti gen sa ta xatia pa ngata ngata sua ngata kuspi mi ka sa la mi nariz di mi ta sua ora ki kre friu sta friu sta olha li nta fla nhos un kusa mosinhu no toma kuidadu ku papia mal di kel pesoa ki nu ta dita dintu ku el e mosinhu N sta me un monti mudjeris sta di gera dintu kasa ku si maridu pamodi tiktok mosinhu pamodi irma pamodi amiga pamodi amigu pamodi fla fla mosinhu bo ta sta dintu kasa ku maridu tudu santu dia bu ka ta oia u maridu ta lanta sedu pa trabadju bu ka ta oia u maridu ta ba buska mininu na skola bu ka ta oia u maridu ta ben ta txiga ku kaxa di obu na kasa bu ka ta oia u maridu ta ben ta txiga ta fasi janta abo bu ta oia so kusa ki wa ta fladu so mosinhus nhu rapara un kusa li nhu li Djoli, djoli, djoli. Sta un monti omi ki ta trata mudjer mo ratxa kadera, ten un monti omi ki ta trata mudjer sen ratxa kadera. Mi N ka ta fla di ke, mosinhu, sta un monti algen ki si vida é so kobradu. Abo bu pidi so, abo bu ta odjadu so bueru. Modi bu txiga kasa bu fasi un janta, bu txiga bu nho ba un feria o nho fasi un kusa bunitu. Kila bu ka ten un liju pa fla si nha maridu pa da un abrasu, obrigadu pa kel bon feria, obrigadu pa pa kel kel kusa li ku dan, obrigadu pa janta ku fasi, obrigadu pa bu limpa kasa, obrigadu pa pa. Obrigadu pa sta ku bo. Nau, nu ka ten. Un monti omi ka ten kel-la. Un monti omi ki sta dintu kasa ku mi, nho fla-l li. Gosi mi sin, bo un fera ku mudjer, o, o bu txiga kasa, o fasi un bon almusu, o txiga dia di 14 di fevereru, bu da un abrasu pa mudjer txiga pega-u na petu, pa pega-u na petu, fla, amor, obrigadu pa Deus pui na nha vida. Ma kel-la ka ta fla. Ma gosi li sin, verdadi pa fla, nta torna fla. É só bu comenta foto di un alguém bu fla bunito ou sta na un live un conversa ma Maria bu é capaz di mata alguém do casa kel hora. É kapaz di pula pa rua sima katxor. Mosinhu, nu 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 ka, mosinhu, no, anos, mosinhu, é tristi, é tristi, é lamentável. Djo gosta di nsin, mosinhu, ami, ami sima kobon di zupu. So mudjer ten di gera ku omi ka da sertu, na vez di txoma omi pa es papia, pa es kusa na kaminhu, ta txoma, ta fla, Nelson, ami nha maridu é un dimoni. Mosinhu, aves ten mudjeris ki ta papia, ten kel mudjer na npresta ki ta txomau na vidu, xama Nelson, oia nhu mo ki N ten korpu bunitu li. Si bu maridu ka odja omi ten korpu bunitu ki fase ki traiu, o omi ki mi ka ta odja bu korpu bunitu. Ba ntende? So ki na si sta munti mudjer ke ta trata omi dretu, ki omi nen ka sta nen ali. Si yo yo kre pa fla un kusa li nsin pa nhos oia ma sta munti mudjer na Lixonburgu ke mora un armariu dentu di kasa. Nha ta fla pa nhos obi. Sta un monti mudjer na Lixonburgu ki mora un armáriu. Es ka sabe tra un dia pa e ba un otel ku se maridu. Ka ta lebadu. Es ka sabe kusé ki e ba un féria ku se maridu es dos. Es ka sabe. Es ka sabe kusé ki ben kanta Tinu Militinu ou Tinu Toni Fika pa se maridu pui na ladu. Se maridu ka ta ba kos. Pamodi es é un armáriu ki e tene dentu kasa. Un monti ta ta dadu mo ratxa el kadiera. Mi ke ta fla? Ami dja N trata, dja N fase u mesmu tanbe. Ka pamodi mi é so bo ki dja fase, ma mi oxi N ka ta fase. Mesmu N sta ku mudjer o N ka sta ku mudjer, Deus ta djuda ki tudu ta da sertu. Oxi kel la N ka ta fase mas. Oxi kes kes situason la N ka ta fase mas. Mi sima N sta li, si N sta ku mudjer, si N ten mininu, mosinhus, dja li. Nhos atxa ma N sta preokupadu ki u rapaz si kontra ku mi da-m suku na boka, ma pa da-m sukundidu pa N ka oja. Pamodi si nu da, si N sabe ki N ta pega la na kasa. Mi N ka meste sabe, é tiru, pankada. Ami N ka ta fla ningen, mosinhu. Ami, mosinhus, ami N ta fla, si dia ki da ka N ta fla, bu mudjer ki txoma-m i fla-m. Kantu mudjer ki txoma-m si, Nelson, i, i fla bu amigu leba-m festa. Ten monti omi, undi ki ten kafé, ki ten kotxi-pó, dja sta la. Ma si mudjer ka ta ku el, pamodi si mudjer é, ki dizer, ma mudjer fika la na kasa, ki dizer, ma mudjer ka ta bai ku nun omi. Pa un mudjer, ma un mudjer ten boka koladu. É si ki monti, monti di nos omi, nos é tolu. Sima Fransa dja é un duensa ki sta. Não, kompa, é ka tudu não, é ka tudu. É, se, se é tudu, N ta fla ku mi, nos tudu. É, é ka tudu omi. Koma, dja mi N oia omi li, ki tudu bes ki tenha, ki ten festa, ta kunpra bilheti na mi. Si mudjer ta bai ta kunpra bilheti pa el ku mininu ku tudu. Ma koma, são monti. I kes omi li ta tratau di bu mudjer di puta. Mau, di, di seria ka puta, di seria na presta. Asin ta fla mo monti di omi, ah, ta fla mudjer ta manda na bo. Bo kre pa un mudjer manda na mi? Djobe, un bes, un algen fla un kusa li na Luxemburgo, yo sai kenha, bo sta manka ten medu bo, ami N sta kansadu ku nhos papia. Nessa so ki monti omi kre da kadera, es pensa ma tudu omi kre da kadera. Pamodi un omi aki ta fla, konpa, abo, abo undi ku bo mudjer ta bai? Pamodi e kre atxa folga pa wada e komu na kadera. Asi bu ta intende. Ora, abo undi ku bo mudjer dintu ku bo? Kela ka ta dau faiga. Ago bu kre go pa bu mudjer manda na mi? Abo ki bu mudjer, ami nha mudjer inda ben ki sta djuntu ku mi na nha ladu. Nton e kuse ki sta na fasi? Abo di bo ki sta la na kasa bu sabi si ka sta la ka avita munta? Risposta ki N ten pa dau, bu sabi si ka sta la ka avita munta, bu sabi si ka sta na papia ku amanti ke ta afera la Purtugal, bu sabi? Bu sabi si ka papia ku xefi di trabadju ke ke bo ta kume? Bu ka ta sabi konpa. Pamo pita pitada ka ten pitada ka ten kontador. Mosinhu nunka ka bu fla ma ka bu djobi mudjer di omi. Ma di bo é midjor. Un monti tene mudjer la na kasa, bu sabe si ka ta munta ku xefi? Bu sabe si ka ta munta ku kunhadu? Bu sabe si ka ta munta propi ku otu ku fidju ki dentu kasa? Bu sabe? Nhos ta ponta dedu di kel ki sta dentu ku mi. Ami é kustuma pasa, N fla, Oma, toma kuidadu ku bu boka, oma. Abo bu mudjer sta la na kasa ku ta fla ma sta la na kasa. Bu sabe si ka sta la kavi na da kobu? Kila bu ka sabe. Pa un pitada ka ta papia, kompa. Nunka ka bu djobe un mudjer, ah, ta e fla, ta manda. Kompas, pelu nkuantu un mudjer sa ta manda na si omi ke ta da ku pitada, ke ta kumel, dexa manda. Abo wa ta, abo di bo, abo di bo era margu, ta la na kasa guardadu, kasi. Ya, di, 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 di bo é santu. A ku sai ku kamba Fransa, a ku sai ku ale, u, bu, bu, i, wa ta ku si pitada. Mi N ta pidi Deus pa kila ka ta kontise, ma wa ta ku si pitada. Nos munti no kau-verdianu nu ta sai nu ba pa kafé, nu nu sai nu txiga kasa ti sedu, nu ka nu ten tola na kasa. Mosinhu, munti é kusa mas faxi ki ten na mundu. Djoli, pa fla ma munti é mas faxi ki ten na mundu? Pa fla nho munti é mas faxi ki ten na mundu? N ta fla di kusa ki N pasal. N ka sta li pa lé nomi di ningen. Mosinhu, djoli, kantu ki N ben di Luxemburgu, kantu ki N ben pa Luxemburgu, pa N konta nho verdadi. Pa nhos pa nhos odja ma mundu é kusa más faxi ki ten na mundu. Mosinha, mudjer gosta di skrebe mundu, el pode fla, N ta kunpra arôs la la na Carrefour, la nsin. El sai kontra ku makaku beju ki el gosta di kama dentu karu, floxa kaisinha, dja pui dja. Ô pega omi kaisa di N ka txupa obu. Sta na karáter di pesoa. Agora munti di nos omi nu ta atxa ma ki ma no mudjer ka ta ba nun kau, ma un mudjer é séria. Si tinha kontador, sta ma otu dja kontador dja rebentaba sin a paredi, dja rebentaba sima txeia ki da na na kusa bai. Ami N ka ta fla ku sinhor N ka kontenti, nha prublema. Un munti di nos, ami N pasa-l mosinhu. Ami un bes N ta lenbraba, N ta sai, N ta kanba Fransa sesta-fera, N ta ben dia dimingu. Ami N ta atxa, nau, mudjer ta na kasa, mi mi ki mi ki é bo so, mi ki ta rebenta. Bu ta pensa ma N ten pitadu di mudjer dintu boxa ki N ta guardadu. Nton, dintu boxa avé pode perde. Bu ta pensa ma N tene pitadu di mudjer guardadu. Ki dizer, mi N sai, N ta kanpia, mudjer ya é un koitadu, ta xinta ta pera, tolu. É sima otu, é munti omi tudu fin di simana ki ten ku bo, dja sta la. Ta fika ta djobe bu mudjer na kadera, ta fika ta djobe bu mudjer, ta fika ku gana ramunga. Ku na ramunga ah nu ku ta bai mudjer ka dexa di mi sta djuntu ku mi bu ka pa bo ki nzoia ma ten kavi na Europa kavi é koi da kobu não nha ta fla assim djole djole mosinho nka kre fla ki kuza li ma ki kuza li si nfla kel algen li ta da konta ma mi ka da konta mintira. Mozinhu, maioria di mudjeris ki ta txoma omi ta da kexa di se maridu é obu ki el ta buska. N ta konta nhos un stória. Kel maridu nen ka mi é kara famozu inda. Nen mi é kara famozu inda. Si bo ki da-m rabenta-u, dja N mataba u, nu rabenta banku karu sima sta, N ta N ta konta. Prontu, verdadi pa fla, N ta konta kusa ki mi N pasa. Li na Lixonburgu li. Li na Lixonburgu li, N ta konta. Nhô li. Mozinhu, mudjer la ki ta sai ta konta amigus kusa di bu maridu é pitada ki el ta da-u. Oxi N ta fla tudu omi, ah koi mudjer ta txoma-u, ta fla Nelson, ami nha maridu ka ta muka ndretu, é obu ki el ta buska. Dja N da ku obu txeu na ki kusa li gosi. Mozinhu, ami N ta fla un kusa, monti kusa ki N fase un bes, N ka sta li pa mi N fla pamodi N tene mudjer i suma akilu, nau. Nha mudjer ka ta manda na mi, ami N ta fase ki kusa ki é sertu. Mi si N ka fase oxi, pamodi N ka kre, pamodi N. Ka ten nisisidadi di fase, alén ka ten nisisidadi. Mosinhu, e prontu, gosi N pudi ka fla ma disa genti ka pasa ben fla nhos verdadi. Mosinhu, oxi N ka ten fla verdadi, N staba ka ta kontenti. Ami si txoma-m konta, N ta fla, e bo ki dan. Bo ta ntende? Nhu ta obi? Txeu kavi e kore da kobu. E, e, ami dja N fla-u, mosinhu. Ave Maria. Mas mi ka fofokeru não. Kel pessoas ki na empresa, kel pessoa ki tem kusa di flau. Mocinho, modi ki um mudjer ta txoman, ta txomau, ta flau ma bu nha marido ka tem obu grandi, ka sabi namora, ta txera fedi. É ka torta ka kre dan. Kuse ki kre fasi? Pamodi ki un monti mudjer ka sta mutu nha amigu mas? Mosinhu, nho djobe, nho djobe na komentariu, munti minis ka ta mutu komenta nhas kuza mas. Pamodi N fla kantu bes ka ta txoman pa ta fla nada. Ka ta txoman, aves mudjer na ka ta fla, mudjer ta fla-m, bu ten paxénxa. Aves N ta kaba ta briga ku mudjer através di pesoas ki ta manda-u mensaji ta kontau, ta kontau. Na kavi, na kavi, na kavi, na kavi, na kavi. I prublema ki nos pé é seku ka ta da. N ta fla, makaku feia ta sai, kori pa kafé, kori pa kafé, ta ba tra kabelu ka ta ben pa kasa, otu ta bai ba kafé, ta bai ta kori so tras di kunpanheru ka ta ba pa kasa, agora ta pensa mi é santu ki ten dentu kasa. Mosinhu, ten monti omi ki ten pilon di mudjer, nho da mas valor. Ten monti mudjer ki ten pilon di omi, nho da mal valor. Pa un so kada otu ta da. Si bu ten, sima sta li, bu ten mudjer bu ka ta da valor, otu ta da valor. Abo su ka ta da, kel otu ta da, si bo ka da, kel otu ta da. So ki aves Deus ta danu tudu para sertu nu ka ta sabi pega na mo. Mas ami ta konta nha verdadi, ami, ami ta oxi N ta da tudu omi konsedju. Mosinhu, nunka, monti di omi a ki sai, ten monti omi ka ten ruspetu. No, janta, janta. Mosinhu, nho imajina un kusa, oxi N ka ten fla kel dia N sabi. Maria Gomes, Bom sa bo nha fã, kel-li N ten serteza ma bo nha fã. Maria, Mas imajina un kusa, mo ku ta atxa un mudjer dentu kasa ku si maridu, kada anu es sta di gera, ta txoma otu omi, ta konta tudu kusa ki omi fase di eradu, pamodi omi dentu kasa, omi dentu kasa, nessa bu ten omi dentu kasa ka ta faze so kusa mariadu. Stau na txada, mosi, stau na txada. Mosinhu, mo ki nhos ta atxa? Bo ku maridu ntu kasa nhos ka dana, nhos sta di gera, bu ta txoma, bu ta txoma, bu ta txoma, bu ta fla ma, ma, ma bu omi é, é el ka sabe muka, a el ka kel kela. Kuse ki mi ten a ver ki abo omi kel la ku ranja? Abo so N fla ma omi ka sabe muka, é lójiku ki N ta fla ma mi N ta muka mas. So ki, mosinhu, é tristi. Klaru! Abo ta txoma, bu ta txoma. Mosinhu, modi ki bo ta txoma? Ami N ta txoma-u pa N txoma un mudjer, un mudjer sima N sta li, pa N fla, Modi amiga? Mi na mi, mi na mi, ami sta di gostadu di nha mudjer. Mi na mi, nha mudjer ka ta muka-m sabi, nha mudjer e ka ten pitada sabi, nha mudjer ka sabi namora. Kuse ki mi N ta ganha ku isu? Kel li bu ka ta oja mi pitada ki N ta buska. Ma mosinhu, maioria di kusa ki ta txiga ki so mudjer ki ta fla mosinhu. Alen di fla mosinhu, dja N oja mudjer ta fasi vídius ta ribaxa se ma senpri mosinhu. Omi ku ta ribaxa nunka ka ta larga. Dja rapara ke ku ta dizen na un monti pes mudjeris faita di mentalidadi. Omi ki mudjer ta ribaxa senpri Dios ta dau amor pa kel pesoa. Nu toma atenson mosinhu. Omi ki gosta di sin bu ta sta ku mudjer bu ta ribaxa bu mudjer, bu ta bu ta ribaxa bu mudjer, bu ta ribaxa bu omi. Bu ka ta larga el faxi mosinhu. Bu ta larga el bu ta torna volta pa el. Pamodi nos tudu nu ka nu ka meste ribaxa kunpanheru mosinhu. Verdadi. Avê munti mulher ta fla mosinhu, nhos obi. Não, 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 não. Oxi N ta konta. É pasadu N ta konta. Pa N tra kazaku bu poi li. Pamodi kel-li dja da-m kalor. Mosinhu, nho pera-m. Nho pera-m tra kazaku li. Pamodi kel-li dja bira tron. N ta konta si. Ki mi dizer ma mudjer ta da so pa santu. Mudjer é ka santu no. Nho pera-m li. Mosinhu. Mosinhu. Mosinhu, N ka kre papia di mudjer pa fla ma N ta papia di mudjer, mas aki txeu ora di papia di mudjer é pa nu papia di mudjer tanbe. Mosinhu. E, e, N ka ta konta, N ka ta konta, N ka ta konta. Algun mosa ta konta un stória, ma é so nu fla. Ta buska kel ki ta. Mosinhu, vamos, vamos. Mosinhu, eu sou, eu sou un géra bê. Un géra bê. Makaku bê ten si mudjer. Ami N ten, makaku bê ten si mudjer, e ten si mudjer. Mos ten si mudjer tanbê. Minina, minina tudu géra ke ten é ku si maridu. Minina ta konta kel mos, ta konta di trabadju, es ta, N ta konta sin, N ta konta. I, i, i kel-li, kel-li nen e ka kóre lonji, N ka ta fla nunde, ma e ka lonji, e ka lonji. Nau, pa toma tilifoni mesmu, un sinhor soi. I agora N ben pididu informason, kai ke mas puta. Mos sta dintu kasa ku si mudjer, ku si mudjer, es ten si mudjer, se mininu, so dentru di kasa di 30. Kel otu tanbe, tudu, es tudu es ten se maridu, tudu ten se maridu. I ten un ki tudu bes ki el sta di géra ku si maridu, el ta konta maridu di kel, di kel otu minina, maridu di kel otu minina. Tudu, es tudu é ka mutu amiga, amiga, ma kaba ta fika amiga. Kaba ta konta, ta konta, ta, assim, a ki mudjer sa ta konta, a, a ki mi ta konta ma nha mudjer keli, kela, keli, kela. La nha ta dau forsa ma mi ki nha, ma mi é forti ki nha mudjer, ma nha mudjer ka ta pode ku mi, ma mi é limpu, keli, kela. Bu ta kaba ta konkista kel minina. Gaju na, na papia, minina na papia mal, es kaba ta kume kunpanheru, kume kunpanheru, kume kunpanheru, foi la kavi. I nen é ka lonji. Ami N ka fla ningen pa txoma-m pa fla-m nada. I ka ami ki N ta fla kes tipu kusa, N ta tene konversa ku mandan, ku bu nomi ku tudu. N ta, ami senpri N ta fla monti tenpu, ka bu fla-m. E, nau, é ka di Fransa nau. É ka, mi N ka ta fla di undi, N ka ta fla di undi, pamodi nhos sabe kuse modi. I es ka, mos kaba ta kume minina, kaba ta kume, ta kume, ta kume, minina kaba ta gosta di kel mos. So ki mudjer di mos pega na konbersu. Mosinhu, kuse ki é xuxu? Kuse ki é xuxu, mosinhu? Xuxu. Kaba ta manda mensaji di xuxu. Un é ke mensaji propi. Kaba ta manda ke mensaji di xuxu. Kaba ta diskuti. Mina kaba ta txoma mina. Konta, bo ta manda nha maridu nomi di xuxu. Kumesa ta koba kunpanheru di puta. Kaba ta entra na konflitu dos maridu na géra, dos maridu na briga. Un ta fla ma si mudjer é puta, agora go, kel ki ku medu, kel ki bai pa briga. Kel ki ku medu, mosinhu pa mosinhu ten omi ki ten amor pa si mudjer. Kel ki ku medu, kel ki kel ki omi mos kume, ki ata papia mal ki kume, pamodi gosi nin sin, si mi N ta panha prublema dintu nha kasa, N ta leba. N ta leba algen ta konta algen ta konta algen, ta txega un pontu ki Deus ta kansa ta dadu konta. A ki dadu konta mi N ta da mi é ka mi ki fla. Mosinhus, un kunfuzan ki nen ka ta pasa pa kabesa, é un kunfuzan ta a ta nvolve família. Kel ki ki kumedu na kavi, kel ki kumedu dentu karu, kel ki kumedu pa li pa la, kel ki a ta txoma kel otu di puta. Nan presta! Xulebra! Mozinho, mozinho, kabuverdianu si ka sturadu, ka ta sturadu. Mozinho, mozinho, n fla ma ten munti algen ka taba ta koba, ah, bo é má puta. Afinal, kai ki é puta? Kai ki é puta go? Puta é kel ki é kornu ô puta é kel ki kumedu? Ami n ka intende. Ai, mãe. Meu Deus do céu. Mozinho, por isso que ainda vem muito alguém. É que tudo custa que o tá falando. É que tudo custa que a gente tá falando, mas boy, a boy. Menina que, que, que deita com o marido de aquele outro, que ele que acusa a menina de puta. Por isso, mocinho, que ele é um, é um caso. Mosinhu, é ka tudu kusa ki algen ta fla-u ki bo é. É ka tudu kusa ki algen ta pensa. No, i Maria Gomi, kel minina ki mos kume, djo, stória inda ka ka finda. Stória di gosi pa frenti ki ta bai. Minina da un batuku géra, ma géra, konfuzon, ma ka géra di internet. É ka pesoa di internet txeu. Un batuku géra. Mos kaba ta fla mi kume minina. Oh, nho Deus di séu. Un géra bê, mi na ba, mi na ba txia kasa pa fla si maridu ma mo dja labanta el. Mosinhu, por isu ki N ta fla mosinhu, aves verdadi ta pui na prubléma, má un dia ta tra-u di prubléma. Por isu ki N ta fla mosinhu, nu toma kuidadu mosinhu, nu toma kuidadu. Mos kaba ta fla minina, kaba ta fla si mudjer ma e kaba ta kume, konta verdadi. Si mudjer fla bu ta txoma-m di puta, má é bo. Klaru! Dipôs bo ki ta fika ku kulpa. Ka mos konta minina kusa ki pai ki kila mina mina fla mina purda mos purda mos fla mina bu ta txoman di puta bu ta koman di tudu palabra afinal é bo ki ta ku nha omi un ki era bedju agora mina ba fla si maridu ma mos fla mi kumel ki ka kumel mosinhu ka bu atxa ma si nu papia mi ku bo Mosinhu, gosi na mundu ki nu sta li tudu omi ta guarda prova. Tudu omi ta guarda prova. Mosinhu, é, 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 é más tristi pa N txiga na nha mudjer, pa N txiga na, pa, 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 pa N txiga pa N fla, ami ki dja kume, inda mi ki ta kruzau di, N ta kobau di tudu palabra. Mosinhu, kel-li é kusa ki más ta kontise na nos kauverdianu. Nos kauverdianu gosta di ponta algen dedu di kusa ki nu ta fase. Nos eru nu ta transforma na eru di pesoas. Nos maldadi nu ta, nu ta pui so riba di pesoas. Nos pensamentu ruin nu ta pui riba di pesoas. Ô ntende? Bo su ta pensa mal di un pesoa pamodi bo é mal. Abo ka pode pensa di un algen pamodi kel-la é bu pensamentu ku pensa. Aves dintu kel pesoa ku ta pensa kel pesoa la ten bon korason, kel pesoa la ka ten nen maldadi ku bo. Pamodi, mosinhus, é ka tudu kusa ki bu ta pensa di algen ki pa bu akredita na bu pensamentu. Nau, mosinhu. Aves nen na bu kabesa ka bu akredita na kusa ki bo é kapas di fase. Mosinhu, ami N ka, mi, ami un omi julgadu txeu, un ben ta lebaba txeu duvida. Ma eru ka sta na mi, eru sta na bu pensamentu. Mintira ten perna kurtu. N sta bera o kasa, N ka ta panhaba pa N bai bebi grou. Mosinhu, o é kel mesmu minina ke na npresta ki deta ku maridu di minina? Obi, el mesmu Ki kome na di puta. Mosinhu, kel-li é kusa ki ta pasa tudu santu dia. El mesmu ki fla si maridu ma mos fla mi kume el ki mos kume. Na verdadi, mos, mosinhu, eu sai ma gosi nin sen un argen, ma argen ki es involve mas di dos anu es ta involve. É lójiku ki tene un prova na tilifoni. É lójiku ki sta mensaji la, mosinhu. Mensaji ben através di xuxu. Xuxu N atxa ma é na amor ô kuse. Di la ki ben konfuzan. É pur isu, mosinhu, nu toma kuidadu ku pesoa ki ta akuza-nu di kusa ki nu ta, ki el ta pensa ma nu ta fase. É ka tudu kusa ki algen ta, ki algen dja fla-u pa bu ten ki ta kridita, mosinhu. É ka tudu kusa ki bu ta pensa di algen, bu pensamentu fika ku el abo. Ten monti algen ki é julgadu, ki é maltratadu através di pesoas. Mosinhu, un monti algen ta, ta, ta fla, ah, ta fla-nu isu, ma mosinhu, kel-la é bo ki el ta fla, mosinhu. Ami gosi di si, N pode fla si, N pode fla, N pode fla Maria, N fla Maria é un grandi dodu. Mosinhu, kel-la é mi ki fla ki alvês nen ka konxe. Mosinhu, nhos sabe, maioria di pesoas ki ta ki atxa ma mi é bandidu, ma mi é kel ki mi é, é sô pesoa ki N ka konxe. É sô pesoa ki obi na boka di algen. Bo ta ntende? Má, pesoa nunka ta oia N ta lanta sédu, N ta trabadja dintu friu ki N ta fase live. Ningen ka ta oia mi dia ki N ta sta na nha ku ta fla ma sénpri ki N ta fla ma mi é xulu. Agora mi N ta trabadja pa kuzê? Nha trabadju é pa é pa é pa N xula mudjer? É pur isu, é kel-la, é kel-la. Bo ta ntende? É pur isu ki N ka ta fla vosês. Tudu nhos ki ka oia nha vídiu di komésu, nho ba na YouTube, N ta pui na YouTube gósi. Tudu nha vídiu ki N ta fase, dipôs di vídiu ta ba pa YouTube, nhos ta intende dretu kuzê ki N ta pâpia. Mosinhu, nho ta li. Ami N ta konta nho verdadi, mosinhu. N ka sta li, sta li mi ku Deus. N ta fla di nha, di ki ki N ta pensa oji. Di nha pensamentu ki N ten dentu kabésa oji, un monti sénas ki N ta fase di eradu, un monti kusa ki N, monti kusa ki N fase mudjer eradu, monti kusa ki N pâpia, monti tratu mariadu ki N da mudjer, monti kau ki N larga mudjer, oji N ka ta fase. Oji N ka ta fase-l más. Pamodi dja N odja ma é kel mésmu kusa ki mi ki N pode fasedu, ki N pode fasedu. Pamodi na mundu ki nu sta li nsin, nos tudu nu ta era, nos tudu nu ta, nu tudu nu ta era. Nos tudu nu ta era. Mi N ta era. Mi N ta era, abo ta era. Eru é umanu. I sima sta li, ami, sima sta li, un tudu algen ta debe algen, un Deus ta paga. Tudu algen ta papia eradu. Un sinhor ka bu, ka bu djobe so nha eru. Ami N ta fase eradu, bu ta, imajina, abo dja bu sabe ma é bo ki trai bu maridu. Dja bu monta tudu dintu karu ku kavi ki sta la, bai nu ta konta na kavi, tolobasku ta manxa ta sai ta kori pa kafe, sima ke burru ku besta, tudu e sai di ben di trabadju, amor undi ku sta? N sta li ma N ta txega seti oitu ora N ta txega kasa, ten un monti mosinhu nu nu la aki nu sai di trabadju nu ba pa kasa, ami N ka ta liga boka di algen, mosinhu si N ta liga boka di algen, ami gosi mosinhu. Ami munti algen ta fla, ah Nelson é tolu sima aquilo. Ma ninguém ka ta pui un djanta riba. Ninguém ka ta sabi di nha fidju. Mi, mosinho, ami é un omi ki mi, mosinho, sima sta li, N ka sta na trabadju. Ma nhos ta txoma un algen pa fla, Nelson, N ta ranja-u trabadju. Ma ami é omi na Luxemburgo ki más ranja algen trabadju. Mas ntende? Ma N ka sta nem pa li, mosinho, aku fasi un kusa ta ganha ku Deus. Mosinho, ami é un omi julgadu pa munti sena, ma ami é isu, mas aquilo. Kel ki nhos ta pensa di mi, é nhos ki ta pensa, mosinho. Ami N ta vendo, na ora ki N sta pensa maldadi di mi, N sta na, aves na baza lagua di nha mai ki ka sta oxi, aves na pensa na ben ku nha filha la Kau Verdi, aves na sabi nha nha rapasinhu ki sta dretu, so na pensa na nha trabadju, so na pensa na nha zeka di agu pa ka pun na burgonha. Bo ntende? Por isu ki N ta fla-m asin, mudjeris, Nhos ki ta txoma omi, nhos ta txoma omi, nhos ta txoma omi, bu kexa kusa ki omi omi ta faseu é un kusa. Ma kexa omi, ma bu omi ka ta muka sabi, ma omi ka ten boka sabi, ma omi é txeradu, ma omi ki di kela, abo sta obrigadu sta ku kel omi? Ha? Kantu ku ta kasadu ku e, eh! Mudjer é ku ta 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 diprisa ses omi e obu ki el ta buska. Ami N kustuma fla kel kusa li, N fla mi la, abo kre da-m pitada kuzê? El txeka diabu ki es kre. Não, ah, por isso então, mas porque tem tempo na minha canal. Mocinho, canta aqui na live que está live ia tranca, diabo, já vem, diabo, já vem. Mocinho, tá bom, a mim tá bom, mocinho, a mim tem de feita. Mosi ami é difetu ki N ten ki N sa ma ta nkomoda munti mudjeris é papia altu. Mosi si N fla nhos ma mi é ka un omi ki ka ta djuda dintu kasa é mintira. Si N fla ma mi é un omi ki ka ta djuda paga fatura dintu kasa é mintira. Si N fla ma mi é un omi ki ka ta da kobu é mintira. Si N fla ma mi é ku un omi ki ta sta pa papia na vida nau. Ami nha prubléma é papia altu, N ta grita, kualker algen ta pensa ma N sta na géra, ke ka si. Kel-la é nha difetu ki N ben ku el di Kau Verdi, istu é, nha irmon ta bai más altu inda. Agora go. Pur ki no? Nhos un monti ki tene kavi, nhos tranka txabi porta di kavi. Nau, kes tenpu li ka ta konsigi mas. Pon friu sta, perna ka ta aguenta. Ba ta intende? Pur isu ki N ta fla nos tudu, e, mosinhu, e ka, e, pa N fla nho dretu, nho ka pensa si, pa mi tanbe N ten mudjer, N ten kavi, e, ke, mi N fla kel-la di kel ki kontise. Oxi N ta fla un, un pontu di vista, mosinhu, mudjer ya ki sta ku ses omi dentu kasa. Bu ta txoma algen, bu ta papia so mal di bu omi. Mosinha, bu pode pode txoma un omi fla ma, ah, ma omi ka ta dau atenson txeu, ma ta kai pa midjora, ah, omi ka ta djudau dintu kasa i otu kusa. Agora, di ja ku ta papia, bu ta fla ma omi ka ta mutu mukau, omi i, i omi ma ka ta, ma ten obinhu, di ja bu ata buska obu na mi. So ki nha obu dja ten donu. So ki obu dja ten donu. Si era kes tenpu antigu, N ta kobraba 7000 eru, N ta dau ku obu ti ki buru boka pretu sura. E ma nada mi N ta fla ku verdadi pa fla. So ki mi gosi, dja N ten nha kunpanheru, N sta ka kasadu, mas trata kunpanheru dretu i Deus ta juda ki nada ka ta kontisi ki N ta bai ti fin, pamodi eru N sta di jetu. Mosinhu oxi go, mosinhu primeru bes ki N tene Silina na nha live ta komenta, pa pa kusa ki foi. Silina, Djo pa fla un kusa, kel-li N ka ta fla-u nen pa N fla-u si, pa N fla-u pa kridita, nha mudjer ki ta, mi Silina, si N fla-u ka des barbaridadi ki mi N ta fladu, Silina, mi mudjer kustuma txoma-m na vídeo chamada, istu é, su kre sabe, es staba na live li, Nelson, é mo ki N sta li. Nessa di olha, ami é mudjer, mi mudjer te kabra nada. Te mama ku kaisinha ku pitada ta parse. Ami nka ta konta mintira, mosinhu. Mi ni sabi ma nha ta konta verdadi. Mosinhu, N tene un más di 10 ki tene kusa pa fla-m ki dja gosi N ka ta mutu nen papia ku es pamodi aves ta tenta pui na prublema dintu kasa. Pamodi ami un ka gosta pa ta txoma-m pa ta fla-m so kel ki omi fase-u di eradu. Pamodi tudu algen ta era, mosinhu. Mosinhu, ami N ta era, bo ta era. Ami N ka ta kridita ma na un kazal ma é so un omi ki fase eradu. Não, não, igual assim, ata eu mata comenta tcheu, ata comenta tcheu. Pamodi? Bonjour. Hum. Mulher da bata de uma. Mozinho, nhos ali, nhos ali. Mozinho, às vezes tem um ministro, tem muito ministro que tá, tá buscar ovo. Tá conta, tem muito que tá buscar ovo. E mozinho, eu gosto de assim. Nunca tem muito que mensagem, nunca tem que mensagem mais pamodi. Depois que men tem, men que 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 men está com mulher que que lá, ngai pazigua, N kre N ta nha pas. Mesmu asi bu ka ten pas, imajina, bu imajina. I si na ves N ta fladu kusa, si na dia ki N kontra ku bo, N ta guarda pa N mostrau propi. Ma N ka ta mostrau so mensaji di skritu nau, N ta mostrau mensaji di vos. Já já N tava pa Fransa, N ta mostrau un 10 mensaji di vos di pesoa ki bu konxe. Aves ta papia barbaridadi tristi, bu ntende? I N ta mostrau vídiu di pesoas ta papia mal di ses omis tristi. Ma sta sta dentro ku ses omi. Verdade pa fla? Nada konta mintira. Uh! Oh, di kel jetu. Mozinho, un monti algen ta ta panha nha vida ta fase sima es ta kre. Mozinho, ami N sabe ma N ka ten korason di maldadi, mozinho. Ami N ka ten korason di maldadi, mozinho. Ami, mozinho, ami aves kusa ki N ta fladu, kusa ki mi nha N fase. Ki mi nha N fase. E nhos oli, pa yo, pa N fla nhos un kusa ki N pasa. li na Luxemburgo, kel mi, kel mi ali nu ta ama nenti, ma nu ka ta papia. Nhos oi, nhos oi tundi ki aves, mosinhus, ami nta atxa sima mi gosi nta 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 dja nkonxi, dja dja nsa ma dja nsa ma u ten maridu, nta konkista, nta fla u maridu é mokeru, u maridu é drogadu, isu mas akilu, ki mesmu kusa ki nta fasi ntu ku maridu. Bos ntende? Nhos ntende konbersa ki nta fla nhos? Não, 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 não. Nhos oi, nhos oi un kusa ki monti di pesoas ten. Mosinhu, é pesoas ki ta fasi so kusa eradu. ki ta buska difeta pa bo. Dja un bes, dja ten, mosinhu, ke mudjer beju la, dja ben, dja dja da 3 volta pa li. N ta pega, entra ku el na txon li, si N txapu, N ta tra ke kazaku la, N ta bisti, N ta mostra. Mosinhu, pa N konta nhos un storia. Mosinhu, kanta ken ki sta na live, pa N oia un kusa li, pa N parse ma, pa N kanta, nho fla kanta ken ki sta na live pa N konta nhos un sena. Mudjer pasa gosi, torna pasa li. Ami, N ka sta na bera kasa ningen, N ka sta na kusa ningen. Mudjer dja pasa li, ma i ben la di baxu, i da 2 volta. Ami, N sobi, N ta sertu ku el. E ta djobe, e ta djobe pa li gosi. Nho djobe, nho djobe, nho djobe. Djobe. Djobe, djobe. Mozinho, pa N fla nhos un kusa. Pa N fla nhos un kusa. La lomba di kel jetu di Zeka Diabu. E mozinho, pa N konta nhos un, pa N konta nhos un stória. Mozinho, por sinta nhos un kusa. Ami N pasa pa kada kusa, ma kel-li, N pasa li na Luxemburgo. Nhos odja. Un bes, na 2017, kuazi 18, ki N sta na Jian, sta forti. N ka konxe ningen li kuazi. N konxe un pesoa, N konta, N konxe un pesoa i na kel maré mi, na kel maré N ka pode odja pitada. N konxe, N konxe un pesoa i nu kama, nu ta, nu namora, nu namora ma nu ka nu ta mora pertu kasa, era pertu. Ami N ka sabe, era pertu kasa, nu ta mora pertu, nu ka nu ta envolve, ma mi N ka sabe si minina tinha maridu. N ka sabe si tinha maridu, N ka sabe si tinha maridu dentu kasa. E pur isu mosinhu, monti di, pur isu ki N ta fla, monti omi ta fla, nau, ami nha mudjer li na kasa, ami nha mudjer na kasa. Monti mudjer ta fla, mudjer ka ta fla, mosinhu, nu toma kuidadu. Ai, meu Deus di séu, N ka sabe ki N ta konta ki kusa. Nu kaba, nu kume nos kusa, nu kume uns 4 bes. 4 ben na karu. Ti kel dia, kel mesmu si karu N oia omi, omi ku el, ku mesmu mininu, ku mesmu rapasinhu di sel ki dja N oia. N ta oia manenti. Toda kel mari ki N ben, N sta na, aku sta fokadu na jinasiu, ka ta mutu te seka na mudjer txeu. Ka N ben di nobu, aku ben di nobu, ku sta di nobu ku mudjer, sta ku se mo. Ya. Nu ta kume no kuza, so futadu, so futadu, so futadu. N oia ma ka ten nada, N kumesa diskunfia ma minina ten maridu. E fla mi ta mora ku si mai, pur isu nos nu toma kuidadu nos. Un monti di nos omi nos é kornu. Un monti di nos omi a nos é kornu. A ta fla nos un monti kornu ma kornu pa tudu kobon ku la. Ma kornu ka ta mata ningen nau. Si ta mataba omi ka tinha. Si ka ta mataba é so panuleru ki sta na mundu. I dipôs, N kaba ta odja, N fla, Nai, ta mora kuai obe di nha kasa, ka bali pena sta ku mi na kaba mos uma aitu, uma, uma aitu. N fla, Nau, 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 nau. N fla, N fla, pô, aitu, N ka fidju. Ti kel dia, N sta na parajen, un es ta pasa es ku mos, es pasa ku mos, pasadu un dia, N manda mensajen, ma N ta atxa stranhu, N ta manda-i mensajen, N ta falaba na vídeo xamada. N ta falaba ku el na vídeo xamada. Pur isu, mos, Aves bu ta sta ku mudjer dentu kasa bu ka ta sabi ken ku sta ku el. Aves bu ka ta konxe, mesmu ku ten kódigu bu ka ta sabi. Djo, mundu é duedu. Djo, e, e, nu bai, nu bai. I dipôs, kantu ki bu ta fla, N ka ta mete ku minina ki ten si, parse ten maridu, N fla si, N fla ke ten odjau dentu di karu, N ka ta mete si, N odjau dentu di karu ku un mosu, kila, kila. Ah, é nha pai di fidju. Ele fala assim, ele fala assim para de filho, mas nunca, nunca tem, nunca tem muito tempo que de que de que de que de que Pô. Mocinho, vai de ouvir no comentário. Vai de ouvir no comentário. Que ele conseguia passar, eu tenho, eu tenho mais de 6 anos. Mais de 7 anos, foi em 2018. Fica mais que bem de novo. Vai de ouvir no comentário, um é que é mão conche. Pur izenplu, mo si nu toma, mo si munti nos omi, nu ta atxa ma nos é piron di omi, ma ta trai mudjer, ma no keli, kela, kela. Bo tardi, bo tardi. Djo, N ba djobi na ista, un é komentariu. Kuidadu, djo. N ba djobi na komentariu, N ba djobi na komentariu, un é ke mos. Un é ke, un é ke mos. N ba entra, N oia fotu di kasamentu, N oia fotu, N oia un monti fotu. Mosinhu, N fika uma ka sabi. Eeeee. Mosinhu, gosi ki gera dja ben, gosi ki gera dja ben. Kantu N fla, N fla, Abo bu ten, bu ten mudjer, karu ta mora li pertu li nsin, kila, si imajina si mo ba kontra ku mi pa dan pankada, ba dan ku karu, mi ta sta senpri ku pena dja mi karu, N ka tene, si mo pasa ki ba santan di karu, N ta da katxa petu na, N ta sta na fasi nha live na mera strada, si ki N fla-l, istu é, na kel mare N tinha kel otu facebook, N fla, N fla, N fla, nau, ki nesi na kila, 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 djo, djo, djo kre, djo kre largan, gosi djo kumen. Ami ki ben pitadu é bo, bo ki ben pitadu dintu bu karu. Dintu karu bo ki ben. N fla, mosinhu, N fla, ma, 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 ti si maridu ka mozaitu. Ami ta fazi nha live sempri na kaminhu. Na ke manera N tinha kabelu tudu pa riba, N ta punha roki. N fla, ti si mo ben ben dan ku karu ki ma, ma, ma tanta fla di asidenti. Ami ben koka. N fla, N fla, N fla, mina, kuatxa ta ben ma. I, pa nu fika so amigu asi, ma pa nu para ku e kusa li. Ka nhos ten 3 fidju i ta mora li pe di kasa li un dia kaba ke kusa di, di, di traison li, mosinhu. Oji N ta invita tudu algen, no nu invita di el, mosinhu. Ami N ta fla pa mi kila N ka ta fasi. Mesmu mudjer pode pensa, kel-la N ka ta fase, N ka ta fase más, N ka ta fase. Pamodi bu ta atxa ma ta trai un ya ku ta pegadu, aves bu ta atxa diabu ta kai na algen, bu ta kaba ta mata algen. Pur isu N ta fla, invita é midjor kusa. Mozinhu, mozinhu, pior kusa na nha vida, pior kusa ki N fase na nha vida, el fla mi na ma N ka kre más. N fla mi na, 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 na. Mo dja, N fla mo dja, dja N oia mosa, mi N ta, ya bu tene maridu, N ba djobe, ten kes tipu di omi. Omi, nhos obi li. Ten kes tipu di omi ki gosta di baza fotu di si mudjer ku mininu di kasamentu na internet. Ma mudjer ka ta pui, ka ta setau, ka ta komentau. É un di pior kusa ki ten na mundu é kela, mosinhu. Pior. É la ki, mosinhu, gosi na mundu ki nu sta li nsin, kusa di traison bu ta sabe faxi. Ami N ba djobi, N oia fotu, N oia fotu di kasamentu, N oia, mosinhus, es ten bon vida, sabi da dretu. 3 mininu, ka tra nen pa fla ma e ka é mos ta parse ku nos. Mininu dja N konxe, dja nu ba rostoranti djuntu. Ami N ka ta intende. Ten otu mininu tanbe ki ta ola barku tanbe, ki mininu dja ten kuasi 7 anu, ka ta odja pa fla omi. Nha mai ba ku mininu ku un omi bunitu, ka ami é gostozu. Na kel modi mi era gostozu, uma forti. Nen N ka konxeba irmon di Dinu linda ki sta li. I axu ki nen Dinu inda nu ka odjaba li na Lixonburgu, e ka binha inda. Munta algen ka binha inda. Itu foi na 2017, kuasi 19. Entende? Pior kusa ki N fla, N fla minina ma ka ta da mas, pamodi ami N ta fasia live na ke mare, N ta fasia live na ke mare, kel otu Facebook, N ki N ta fasia live na kaminhu, N ta fasia live na kaminhu, na strada, di ginasiu, ami N fika ku medu, ma mo dan ku kara, mo pudi konxen, ka minina ta falaba, minina ta falaba ku mi txeu, e ta mandaba fotu, e ta mandaba fotu, fotu, na sufá, e kel kel la, na Bo ta konprende? Minina fla, nau, ma nton, ma gosi, Ma nha mudjer ta sabe. So ki mi N ka sta preokupadu ku mudjer, pamodi mudjer si kre sabia, mudjer ka ta larga mi na memu. Si kre mudjer di mudjer sabia ki N staba ku el, el ka ta larga mi. N sabia, N sabia ka ta larga mi. So ki mi N ka kria prublema ku mos. N ka kria prublema ku mos. Nho Deus, N ta da mi vida di verdadi, vida di mintira. Mosinhu, nhos ta akredita ma na ben, kel-li N ka sabe kuse. Mo pur isu N ta fla mosinhus, traison é un kusa prigu. Traison é perigozu, mosi. Oji N ta da tudu algen konsedju. Si bu ten un algen dretu ki nhos ta tra dretu, konforta, mosi. Konforta. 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 N ka ta da más detalhi li nsin pamodi N ka ten pur algen ki ka sta más li na kusa. Mosi, kel-li é mi ki fase. Má bu ka ta sabe. Istu é. Pur isu N fla mosinhu, é kel ki ta fase eradu, é kel ki ta da-u kulpa. Ami N fla, N ka kre más, pabia mi N fika ku medu. N fika ku medu, é mutu prigozu, N fika ku medu. N fla, mi nau, N ka ta, N ka, N ka kre más. N fika ku medu ma mi na mo da-m ku karu. Ka mo la ten pe kunpridu, si máscara da-m ku karu, nen final N ka ta pega ku el. Kel, kel minina mo, géra. El fla, Nelson, ami, ami, ami bu ka ta fika ku mi, N ta, bu mudjer ta sabe. Ami nha prubléma é ka da mudjer pa sabeba. Ami nha prubléma éra kel mos pa sabe. Pamodi é kel kaminhu ki N ta ben di trabadju tudu dia, é kel kaminhu ki N ta ba jináziu. Omi tranka karu ta mata di ki jetu minha mãe pa nunka más. Não. Txeu ora nu invita. Tem tanbe txeu ora di nos omi nu ta munti omi nu ten un kusa dintu nos kabesa. Na minha mudjer N ka ta koi festa. Ma bo ta bai festa. Bu ta bo so, bu ta bai, bu ta djobe mudjer dormi na kadera, bu ta dansa, bu ta bu ta kontise. Ma bu sabe kuse ki es ta fase la na kasa? Bu sabe si kasa la kafi, la kafi. Bu sabe kuse ki bu munti algen ta fla no, mosinhu, na mundu ki nu sta li nsin, nen na nos kabesa ka nu kridita mas. Pamo gosi li nsin ku Emilia ki ki ta ki ku Pedrinha ki ta kusa li nsin, munti algen ta da kadera ta fla me me Pedrinha, munti mudjer ta trai ta fla me me na me pun kusa na bibida, ka é so mintira. Sempri ata fazeba. Por isso ki N ta fla mosinhu, ami, ami dja N riska munti vida, munti senas na Luxemburgo, sima Fransa, wo wo, o diabu. Nha lembra, oxi nha ten konta nha storia. Nha storia, kenha ki ka kontenti, mi go. Nha ta konta nha storia. Mas un bes, N sta na Inglatera, Fonte ma konta nha verdadi, mudjer ki ten maridu é mas prigu ki mudjer ki ka ten maridu. A sériu go. Nhô Kel-li, kel-li, mesmu si fiju di mi na sabe, é verdadi. Mozinhu, mudjer ki ten maridu, si pur ba-u pa fora, na fin ki ta dadu na rostu é bo ki é omi ki kume. Mozinhu, nhos obi, nhos obi, kel-li oxi N ka ta konta, ma fofokeru sta li. Ei, irmon Didinu sta li. N ka ta konta, N ka ta konta ma dipôs N ka ta sai. I nha vídiu dipôs ki N tra N ta pui na YouTube. I N kre fase vídiu más poku, N ka sabe korta N pui na YouTube, ma N ta pui na YouTube diki a poku. Mozinhu, nhos obi li. Nhos obi li, pa N konta, pa N konta, pa N konta, pa N konta nhos ka sta obi. Mozinhu, N ta na Inglatera. N staba na Inglatera, ami na Inglatera N tinha 3 mudjer ki N kre viveba ku el. Era un, era un na, é un, eu, era un na, N ta fla, ami N ka ta konta verdadi, é nha pasadu, N ka ta limia nomi ningen. E era un minina na, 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 na Suísa, na, na Suísa ki N ta namoraba ku el, kel ki N atxa é kobu di plástiku ki é pa un kulpa ki nu sipara, kel ki N ta mora ku el. Tinha más un na Fransa, ma so kel, kel minina na Fransa, el ka, el é ka kre, el, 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 el é kre pa, pa panha un kuartu na Fransa. Mosinhu, é fudidu, mosinhu. É fudidu, N ka ta kre, é fudidu, é fudidu. Mosinhu, ten omi ki sa ta pasa mai. Ami N ka sa si N ka ta pasa tanbe, pamodi so Dios ki sabe. Nhu Deus fla-m, si N ka ta pasa, ka bu fla-m. Si N ka ta pasa mal, ka bu fla-m. Pamodi aves bu ka ta sabe kuse ki ta da. Ami N ta kre pa munti omi ki ta traidu o ki ta trai, pa ka dadu konta, pa ka pa ten morti, pamodi na Luxemburgo ka ten fixon, na Fransa ka ten dinheru pa pa toma kume fixon, na Suísa é lonji. Ami N ka kreba ningen matadu pamodi ta ben internet ta fla ta fla ta ben fasindadi ta fla é bon pesoa. Kel mina fla nes N ta rinda un pur si mosi mudjer dja ki ten dinheru mas di ki omi. E ami N ka ta kunfia muntu na rabiranti. Rabiranti nhos di kui ma N ka ta kunfia na nhos. Kel mina ta bende. N tinha 3 na kel maré. Lixonburgu, Suísa, Fransa. Ma so kel mina di Fransa é kes tipu di mudjer ki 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 mi ki mina e si N ka ta konta mintira nhos des nhos ki sabe nhos da-m kastigu. Kel mina di Fransa é kel mudjer ki ki ta mandaba mo si ke kel mudjer ki gosta di nsin i se yon ku ke faz trenu di nsin ta bisti dos bes ke txoman é kapaz di kunpra sima kel otu korpu e mandan é mudjer ki tudu simana ta kunpraba pasaji pa baba ma munti mudjer ta fla nos é xulu mo si ke omi ki si pagadu pasaji pa da kobu ka ta bai Admilson a ku sta na vida di di kanpia ki mudjer ki ta pagau pasaji pa da ku fanadu ku ka ta bai. Ami N ten mulher pa dja paga-m pasaji pa manda kobu la Purtugal. Obi, kel mina kre andaba kaza pa pua mi nel. N fla, Nau, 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 N ten pa Lixonburgu. Mi N ben pa N ben pa Lixonburgu. N ben pa Lixonburgu, la di Suísa ka da pa N bai, N ben pa Lixonburgu. Kantu N ben pa Lixonburgu, i tudu algen sabe di vídius, di sénas ki Kel mina ki ben di Lixonburgu, ami N ben N ba trabadju, ma mi N ka sa N ka daba konta nada. Ten kusa ki N ka ta fla li nsin, pamodi ten kusa ki ka bali pena fla, i kusa ki kontise, kontise ma mi N ka fladu. Ami ki fla-m é un mudjer ki txoma Maria ki mora la ki fla-m ma ben algen li na kasa, ma briga pega na kunpanheru. N ka sabe, N ka ta fla kel-la ma N sabe, N ka sabe. Mozinhu, ningen ka fla-m ti oxi, N ka sabe. Mi so ki pamodi tudu prédiu ten un linguaradu, ten un fofokeru, ten un obidu di xuxu ki ta obidu faxi. Ten, ten un fofokeru ki ta sta baxu bu kama ta obi tudu kusa ku ta ten prubléma. Aí N ben pa li, mosinhu deu uma konfuzan na kel manera ki N ben pa li. Mosinhu, kel minina amiasan, mo kel minina nfronta kel minina, nfronta kel minina. Nhos ta kridita ma kel minina ti inda é kasadu ku se maridu? Pur isu, nhos fla, Ten ómi ki ata pasa mai. Asériu, kel minina kustuma ba kume Fransa, ba kume ti mi tinha bon vida, pamodi el tinha un prédiu ki éra sô el ki ta era algen lugadu la, é la ki el krê poi mi. Pur isu, nhos fla, Mosinhu, mosinhu, ami, ami, ah, nho Deus di séu, nho purdua nha kulpa. Oxi N ta fla nhu da un mudjer dretu, nu ta intende kunpanheru, ma nha manera di nu sta di géra, verdadi pa fla, nu ka sta di géra nau, nu sta xatiadu ku kunpanheru através di kusa di live di pesoas ki di kela ki di kela, N ka ten konta mintira, nu ka sta di géra nau, sta na un kusa e ka gosta di txeu konversa ki ta ben. Prontu, N siga brinkadera, N sta dretu. Nhos obi, nhos obi, kel minina tinha un kasa ki tinha munta ken di renda la, di renda la, e tinha un kuartu la, tudu mobiliadu ki era pa mi. Mosi, ami N ka ta kridita na mudjer, mosi. Ami ka ta kridita. La ki N bai, nu para la, ma so ki N ka mutu kontenti di sta la pamodi mos, mos papia i, i bu, bu maridu i, e, e ka ta pasa di oxi. N ka, N ka mutu xinti avontadi na sta na, na Inglatera. N fla pa na fika na otel. Na fika na, e ta bendeba. Mi na ka sa si ten loja ou mini merkadu ou kuse, mas so N sa ma kel mina leba-m 8 garafa di grogu. 8 garafa di grogu. Pabia sama ki mi bi grogu ma pitara skese. Aki mi bi grogu pitara nta ra nta ra katxa ka el. Por si grogu na kasa ka ta para. Nhos obi e N fla ma ka kre fika la e N ta lembra mos mos ki ima da Elvitina kaba ta binha dje more e ki N da enkumenda pa e lebaba N sta la ki nha irmon staba la fika la ku mi ti manxi fika la kuazi ti manxi. Mosinhu aves Aves bu ta tene mudjer dintu kasa bu ka ta sabe kis tipu di mudjer ki bu ta tene. Aves bu ta tene omi dintu kasa bu ka ta sabe. Kel minina ten maridu. Nhos ta kridita ma kel minina ben ti txiga Lixonburgu. Mosinhu é fudidu mosinhu. Dja sa ma N ben pa Lixonburgu, e sa ma N tene mudjer, N kaba ta blokia-l. Mosinhu mi N ka sabe kenha na Lixonburgu ki e papia ku el. So N sa ma tinha un festa li un bes, un botizadu, kasamentu o ke, ki algen a ta txoma mi pa N ba pa kel festa di un manera, ami N ka bai. Nu ka ba kel festa, kel mina sta li, mosinhu da un konfuzan, un konfuzan ku gera, ma mina ten si maridu dentu kasa, ten bon vida propi, e mudjer ki gosta di nsin, e mudjer Foda-se. Mosinhu, ka nha ta leba fanadu ka ten valor? Nhos ta fla ma obu ka ten valor? Nau, di bo ki ka ten valor nton, pora. Bo si ka mulher, ken ta fla ma bo é xulu? Ami toxi mulher di xumbu ka da nada. No é pa ku eu pa paga renda, pa nhos sabe, toxi ka da nada. Um monti inda inda bo ki ta da bes. Entende? Mozinho, ta, mozinho, mozinho, si ta ali, minha basta mãe com mulher. Oxi, si mo sta ali. Ao pensa, mas modi, modi sta na minha canto. Mozinho, vem, nunca ta sair de casa só pra fazer vídeo. Nunca ta sair de casa só pra fazer minha direto. Assim pra entrar na casa. Mas de tudo que eu faço, às vezes A mulher ta fika un pé atrás ta pensa ma ta fase. Mozinho, dja N kansa, mozinho. Dja N kansa, N ta ia pa. Ma mozinho ten mulher ki ten koraji. Mozinho ten mulher ki ten El sa ma ten omi puteru. Fladu omi dadu te si mai, ma é mintira. Ke ku ta di so mintira. Ti oji ka fladu ma omi pa kume si mai. Kela ka dadu. Fladu ah omi dadu te si mai. Omi pudi ranja munti mulher purke nunka ten txikadera. É kusa ki N fase. Ma ka bodi ma omi dadu te si mai. Mintira ki kontadu, omi ka dadu te si mai ti oji. Omi ka dadu ti oji ka dadu te si mai. Omi dadu bu pudi ku omi ti koka pa nos omi tu ka ten txikadera. Bo intende? Ka ten txikadera. Agora não, mocinho só é um kusa. Por isso ki N ta fla mocinho, mudjer mas prigu é mudjer ki ten kompromisu. É mudjer ki ten kompromisu. Um, uns dia ali um mos txoman ki mos ta kontan ki é mos propi. E kre entra na live propi papia pa mo fronta e sa mos ten si mudjer e ben da konta e ka kre mas mo fronta ku minina por sinta fla mo sin. Mosinhu, aki, aki bu ta sta ku un pesoa ki nhos ta vive djuntu kasa. Dja N rapara ki kusa di verdadi, mosinhu. Si bu omi, si bu kre ten pas ku susegu dintu bu kasa, ka bu trai, ka, ka, ka nhos trai kunpanheru. Ma si gosi nin sin, ami N sta ku mudjer, N ta trail dintu, N ta, tivez N ta kume pa fora, mosinhu, dintu kasa ta ten so dizunion. Esi tanbe ki mudjer. É so gera, so gera, so gera, so gera, so gera, so gera. Por isu ki N ta fla, N sta dja sta bon pa oji, dja sta bon pa oji. Omi la ta sigi, omi kre, omi fika entra, mosinhu, kel é manta, kel é manta, kel é mantona. Mosinhu, pas, pas ku susegu. Abo imajina, nos kauverdianu, sen nu fasi nada, aves pas ka ta sabe é gera dintu kasa, imajina. Imajina, imajina, mosinhu, oxi N ta fla un kusa, mosinhu, N ka sabe modi ki omi ta, kila N ten fase vídiu dipôs. Oxi eu vou dadu agu. Oxi kre N dadu agu di kabésa, mosinhu, oxi nau, mosinhu, maioria di mudjer ki tene, ki ten maridu dentu kasa, mudjer ki ten maridu dentu kasa sta más puta ki mudjer ki tene, ki ka tene. N ta konta nho verdadi, mosinhu, N ta konta nho verdadi, mudjeris ki ta trai, so mudjer ki ten omi dentu kasa. Ki ten tudu kuazi pa da sertu. Oxi nha N fla, nho, nho, nho kre oia vídius? Nho ba na YouTube.